We are live. Yani YouTube ofutani maana lazima wake advert. Aye. Obwate mondo. Si akoiyo nini? Do. Ako YouTube. Okiondo by the way. Amondo ne biko kuigorera ni. Mondo ne efamiri embe, ekero gwabete efamiri embe, abanto mbwate ribero, na ebi- ebitina gete endamwamu, okonyora ogosoa ase egento gete ekero koba ekiya, kwarenta egento kekorwa ng'a bad luck. Ekio amasitani, ekeburuka ebinto kegokorokwa ebibiriri. Ah, ebibiriri ebing'ao. Nabio ebio nebimo. Ebibiriri nebing'ao. Lakini ebimo. It's ca- cousins. Igo omonto narobwate mondo iga. Ah, narora. Ndomaete Eh, omoimoka oyo, ekenyogo omoyo. keria ekenene igo okonyora gekorwa ng'a rikobu. Kera gesonga tekere. Kenge enkundi iga. Emondo. Engo. Emondo. Emondo neng'ao. Ani ekere nabio. Sigara nomaete emondo rinki. Emondo nekeriero. Oria Ekeriero ki'engoko. Eh, ekeriero ki'obuba. Yagotebia iga, engoko ekero yachire emesa, abanto okonyora bapimaine ng'a oki emo emondo. Lakini egento getari gwansa ase engoko pi ne erini. Ekebwato. Emondo nerini. Ah, afadhali Egento keria getari koikwansa. Nkare okonyora kare emondo nkoyie. Emondo ah. Ekero gotakuna embori. Timanyete kong'ansera. Ebwate obwansu gete bwaye. Yeah, Nabo bwate akagomi gete nomanyete kagomi. Eh, enda. Aigumete deja bobe. Aigwa orengereria bobe. Taigweti enda. Enda. Aigwa. Kere oyo oyo. Emondo nero abakogoti bakori gose abatata. Emondo nomogongo Abakogoti. egesindi nomwana okonya gotenerera Egesindi taikero kiomogongo. omwana onya kogo Yaani kisindi. Oyara ne soft. egekuba getabwati nyama Lakini kegwansa. Omogongo gotabwati. Omogongo gotabwati. Kebwate enyama lakini teri gwansa. bono Entoto mondo gaki. engoke tiga etuoni etuoni emanyete gotwarera egekuba engoko tebwati gekuba Ngigotwara ngotwarere. enyonyo oranyora Igo engoko nkogonkiere. bono tomaete engoko nkogonkiere Ani nini mwana oo. etuoni nkogonkiere Eh, soro bakwana bono. engoko eyaberi Eh. eh, omosu nobwate egekuba Eh, ase enkoro ere enkai. Nonye egechuchu ngotwara kere gekuba. Kere egento ngotwara kere gekuba. egechuchu What do you gotwara mean? egekuba egokorera ki Kwani ki ki kwani ki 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 gekoba? Eh, eh, niki gotu eh eh niki gekoba bila ki. Ene bwotero. Ene bwotero. Eh, gekuba nkero. ebituma biane kero usiku iga chingoko chiche mobasa korekera omonto ataiyo chitoche omanyete engoko eyemo ekori emetoro noene omakonyora embotero Esokerete isiko. Bwetire kwa kafani. okonyora osogete Eh, no me toño basanaka. No me cosa ya en Nere engoko ekebwate amarionya ante naende naki chingaki nchire ogorambia buna engoko Oyuyu, oyuyu, oyuyu. Engoko eribwate amarionya? Oyuyu. Ase gusi. Ngori egwere. Yuyu. Ngori egwere. Eyabarogi nkoigwa. Enkanka nero yabarogi. ikwanyerenterase engoko Engoko gose ne- ne- enkanka ne engoko lakini enko- engoko tari enkanka. enkanga enkanga neribwate amarionya mamwamu namarabu Namarabu. Eh. Nyama ya ine mwa. Nanteri nkoko. Nere kweli. Ah, a guinea fowl. A guinea fowl? A guinea fowl, egese egesongo. Karatiga ango. Enyaroki. A guinea fowl. A guinea fowl. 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 A guinea fowl. Enero? Rieta eri nare Ekanka. kori gokorwa Inche egento omanyete ne guinea bissau. Guinea bissau. Nabo bakoruka engoko yao. Enkanka. Lakini yala hotel Enyama y'ekurukuru gwansire. By the way, ni tamu. Alafu eh, ene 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 tu ene tu. Hapana. Ile kitu ina ina Inakimbiza Iko tori muya. Iko tori muya. Yana kombotera pi. Nimeona. Iko nobwate irisi. Okiondo. Nabwate irisi. Ekere komotere iko nobwate irisi. Irisi Asoneire. ninki? Asone. Aye Osoro, totebi ng'o nki giatoreta. Eh, aye obwate emboko yago. Okay, okay, abanto baminto mbuya mono ndosi ase more, ndoche abanto bachakire gosoa kegima, eke na ekebindi keria twabatebi ng'a tware gotwara kere special rero, tokore tokoba live, Toragamba nainwe naende togote mbuya mono ase esupport mwatoire. Bono twanyora omonto naro obwate emondo. Live konya tokwete. Live live. Yaani bono tore tore real time. So twanyora omonto nabwate emondo lakini mwamororire ning'o emondo ki yanyora irwe enkuru Kurukuru. Yanye solving. Bono tiga to abanto betebe iga. Korwa ase Betebe. Be introduce. Bemanyie. Beyatore. Kari tata. Mwateberere chisukuru mpaka mwaririre. Tochake korogora. Tochake korogora okobera. Timanyete gose omonto oche iga, inche na omwana omoke ogwete amatemu, sigara cigarette gose agafegi, nabo tore amo, introduction tware gokora. Kora aye keria otagete naende tore gose nkero. Ehe, bagoteba naga abande bakondoka agafailure, lakini ngotema tema nde, omanyete ekero ogochaka introduction bono aka opposite ya efailure, Successor. aga successor, bono nabeire aga successor gete iga. Successor ekero ebinto bie Tiga go eserekari. tiga go confirm ng'a ne efailure ande. Mbuya mono. Ya successor. Mbuya mono. Sigara cigarette. Ee, mbuya mono ekebegi. Inche nori nkorokwa ng'a Rabera, Rabera, agasilei karia ga Okiondo, lakini rero nari mokomanya nagasilei inde ga Okiondo gose tindi gasilei. Baria monya komboria amaswali ntaete ero momborie, mbatebi gose nagasilei inde in gose it's just only acting. Norasire chinchoki. Yaya, nimbwate omobura Aye, ere. Augire Omwana oye amesete. Amesete. Eh, amesete buna ng'o? ekebea. Nakire ntaro. Na inche nkorokwa Osoro the actor, mbuya mono, mbuya mono ase ogoto join. Manya ekebea ere ng'a giekire. Nkero? Football. Osoro osoro Five ekekenene. osoro ngotumia na abate. Orotambe be. Orotambe gese neri randi Eh, torabeka ama- ama- amafuta. Ngotumia are. Amete mpaka amagori. Eh, manyire ende egita. Airore. Otebire. Otebire? Eh. Kwani kwa ena uri kurare class. Oh. Abanto baminto mbuya more iga, erieta nkorokwa antivirus. Inche noria okoba ya stress nerete nkabeka esuruari omwana. Naende tinkoirorera egosi erio, okiondo nkonye. Stress ng'a yokorusia ta Gochaberera ntigete bwana. Oroche toko monto okoragerigwa, mo- monto omenyiri. Lakini rende stress atang'e freedom bwana. Aria nabo ng'a omenyete oboiri. Ekero gochencheria amaino. Eh. Eh, na antivirus. Aye nakio Inche na okiondo. Inche na omonto omong'aini. Omong'aini oyo. Nabo nticheti sukuru buya igo. Kobegete changa mogukata. Bono echang'ani omong'aini ng'a bi- bi- bikoumerana. Tinsiaokera gokwana. Ee bono, otomanyane gochia motwe. Mbuya more inche nkoruku. Eh, eh. Eh, eh, amanyete inche ne slay queen. Bono naki otagete nkwane. Noria orwao Eh, isarasa. inche ne slay queen. Mbuya more. Mbuya more. Ya nyakerario slay queen. Tinkoremereri, kwania abanto buya abagusii. Thank you. Bagaka mbare bagotorigereria aria b'emiaka ya igatwa, abanto abanene batosigete amapastor. Anko gaki tiga koba igo okay. Igo tingosometi. Kwana erieta. Otechoke. Agansomi gose akari chibesa atochandete. Amasomo naye esukuru okarakonya omonto. Agantebi ntige koba air hostess. Origie chererani. Nende ah. Yeah, Nyakerari Slay Queen. Ah, bwairire inche inche nkorokwa Truvena, abande bakondoka omouko, lakini ase bono inche nomwanchi Truvena. Yaya nomwanchi. Omwanchi Nomwanchi Truvena. bw'osoro. Ah, eh, tiga amang'ana ayio. Ase ki oraisi tagwita inche tingoteba. Chiera amang'ana roti. Omonto akoira isi naende omotebe nomwanchi ogo. Chiera amang'ana roti. Eh, Osoro. Eh, riswali ndakobori neri. Nki gekogera eh, kwang'eire gotwara chitabi gete chimbe chitari kogokia abanto? Tabi ki? Ogwancha ovyo ovyo. Nki Ngianchete. Ngianchete nonya na endagera. Osoro gwetananire. Gwetereirie. Oturutumbire. Oitire isiko ria sansa. Obwanchani anche oyomino buna bweanchete inche buna more iga mwensi nimbanchete Tiga naende nagotebi ngosaba iga. kera omonto ang'anche Tiga mono mono nagotebi abaise Osoro, enkoro yao ya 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 yakorire ki? Egento korwa ki? Yatantarire. Achi yaani yasakarire gose nki ekio? Nomanyete egento buna obotantare, eng'encho egechuni keria giakagu giakang'usirwe igo giakanerwa emesumari gochia na gochia na gochia aria, ebikombe ne chisu ne chisani ne chisuguri ekero biasibigwe biabekwa igoro bio bioma. Bono enkoro yao yatantarire, ekwagara, egwancha ovyo ovyo, ekobwaterera onde bwensi, ntogokonye. Omonto bwanchete Neke. naende bwanchire natagete obokonyi ase omonto naye torakonye bono tore naye buna ogokora bwebange iga Ngebange ase. Ochange. Igo oroche ng'a tingebangete. Obwebange ochange otware omochie. Omochie mbwate omogare. Yaya nyoma. Tokoruta ekemanene. Arete people. Eh, nyoma. Gochi nachang'e ake. Ekegori kiane ore, nomanyete ebigori biane ebikwete. Eh, bikwete. Betanga omokungu. Abanto baminto ba Ndizi TV, chifan chionsi pi, ndoche mwasoire maiga. Ngosoma tore chicomment chiaino naende twaenderere koba go go interact mpaka chinsa iga. Lakini bono iga tokoira ribaga eri kobatebia ng'a mbuya mono ase egento gekorokwa ng'a emovie ya omwanchi Turwena, emovie twatema gokora enchera eng'ato kobua buna twabeire togokora chiepisode chiria chinde, yanyorire reception gete, yaani twabeire humbled, naende korwa ase enchera mwane gesare tacheti, ntaete oh ah ah Riko abwate. ntaete goteba ng'a Gesare mbirero are, tiga konya go- tiga gotang'ang'a. ase twensi baria twanchaine inche baria twanchaine ba naende bang'anchete twatebire mbuya mono. Mwanchi mwanchi kwana. Egento kende nare kobainyoria omwanchi atarakwana, baria mwajoinire ase kwerende YouTube, rangerania, rangeria abairi, totaete chifan chionsi pi chiche igaa, egento nkero very special totaete goshare, erinde twanyora ng'a twensi noo tora. Rangerani bugia efirimbi, toche ebarasa ya Ndizi TV bono iga. Kurerana. Kurerana, tiga ekurerane. Abanto babetu Ruta omonwe. inche ng'umba onye mwabokire, ture abande. Yeah. Naende nabo ogosoka ore nainwe akere omonto esimi gose oakere eria nyomba. Baria bande tobwate chisimi chia nyomba bare Nairobi, Gusii na Kisumu, Keroka, Aye mbabwate mpaka kare. mosobeti. Mosobeti aa nabo chitatoka. Abanto ba mosobeti mbuya more? Esimi ya David eyio. Tari okogacha, lakini onye abanto bamosobeti barakomenti ng'a mosobeti nkoro. Yeah. Comment abanto basobeti abanto abang'aini. Eh. Bono ase eng'encho nkagerete mwanderete korangerania, Mwanchi. ebinto abanto komwanchia kwanera abarangi. Omwanchi, Yes. kwana obomaene, totebie amarieta ao, abanto mbare omanyete abanto barakoborie ng'aki omwanchi oyo, omwanchi oyo ning'o? Otebie abanto aba batorigeretie abanto baito abaaya amarieta ao kamiri narari, ndi gwachagete gokora egosori ya okwegia, korwa ochaka gokora challenges ki chikwanyorire. Aende which is your happiest moment ase ogokora egasi eye, naende anene mono emovie eye omwanchi Turubena nki yagosomiri aende nki yakogokiri naende ng'ai yagokunete mono. Nabore amaswali amange bono? Omonto arebe kwang'u ake ake. Erimo erimo nkonya kobatebia. Chakera erieta bono. Ese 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 amarieta ane bori bori aria ekebande nkorokwa Yvonne. Igo ng'a nobwate ekebande? Eh nimbwate ekebande. Igo aye ore omonto omonene? Inche nomonto omonene. Moyo oteba ng'a namagoso ngokora. Eh, bamura mwaigure. Nkorokwa Yvonne, Yvonne Moraa Ogire. Ah, inche seito mbonchari, inche nomonchari, naende ogo ogoact nachagete kinde omoke, korwa inde primary nabo nare gokora chiplay, high school, lakini totebe professionally enachagete 2015. Togakora emovie entang'ani aye ekorokwa enyongo ya baba, nabo okonyora youtube iga abwo, korwa erio nari namanyete actually eke negento ndakore yaani you know not as a hobby lakini egento ndakore buna a profession, yes inki naende keria kwaboria bono. Gwatoirire bwango mono, naende gwatoirire ng'a gwachakerete amang'ana y'egosori y'okwegia kore esukuru. Yes. Esukuru y'oboroso. Esukuru y'oboroso yaani is primary is school. Kimsingi. Igo buna ogocha gwa Naende nkairana. Mache ng'umbu gose isiko? Yaya, isiko gochia nakurwa. Konya gwakogotire. Abatari konyara gosoka siko. Togoteba isiko. Isiko, bono isiko nokori na endege. Onye morosa gwa. Eh. Lakini eng'encho ogocha gwakwana, tiga totebe riomaene. Nosomete primary bori? Eh, ninsomete primary. Eprimary gose academy? Eprimary kabisa eprimary. Esukuru Lakini lakini ase nachakerete ne academy yarenge. ya academy. Foundation. Lakini abatechi academy ne chingiya. Iga no omosingi ochakirete. Eh, Gagotira iga omwana akamanya gochia. Agokwana egesongo. Egesongo ekamanya gocha igo. Bono Bono oyo Bono tore no alfaira simoikera tore. Bantu bache bing'ombe tobomaete. Bantu bamanye ng'aki sukuru ki osomete. Igo esukuru y'oboroso e academy. Onye kagasomete. E academy egakoa omosingi bwa ogokwana egesongo. Yes. Eh, okamanya kogenda mpaka esecondary? Eh. Nere e academy gose? Yaya, nka nkaru ekero naigete class four, nkairwa rende primary ya kawaida, gochia Nakuru aaria. Nakuru rogoro? Eeh. Okay. Igo ng'a noo kwamanyete Nakuru gose kwagasomire Nakuru kwairana na gusii naende marogoba? Yeah. No namanye. Namanyete okobori gwatogoria nakwana Ogoikagera. Kera gaki noyo togokwanera omwanchi omanyete omwana oyo buna mwamorogete omwanchi abanto bamwanchire abange. Noinche ngechi kongonyora nonye namwa namwanchire. Abange omonto omoriri gointerview omonto omong'aini na egasi enkong'u. Omonto omoriri nigo bono. Aye totebi igo. Igo nabo oranyore ng'a ase gwasomete bagusii mbarenge oo. Mbarenge oo lakini bake. Oo. Eh bake barenge. Ne secondary? Esecondary noro arenge Homa Bay Maata. Bogere Maata? Bono ato someti gusii? E high school yare gose secondary? E high school. E high school. Yes. Karatiga Difference mwaka nini? ekabia. Eh, difference nero high school ne secondary. Tiga naye osomete CDF kira goika. Karantebi togende nari tokobalo. Sukuru chiria are High school na secondary difference. Bare kosa bwa matobori Aha. nimo. Kira rende toramanya. Maybe now. Ogasoma igo nokorete esukuru Eh ninkorete school. ogakora pi mpaka form 4 Nkorete mpaka ecollege. Mpaka ecollege igo ochiete? Eh. Inche nabo nabatebia ng'a ki, omonto mache koba omonto omuya iga goika onyore omonto gasomete. Baria bakobuga ng'a ati ng'e etwagetwe chimbato chisukuru togatiga chisukuru, no tora we sent went to school we We sent to school. We were managed. Bono ekero gwakora mpaka ecollege igo nokorete. Ribero riang'e rigosoa, omanyete ekero gokwana omonto ochiete college. Challenges. Eh, acting, indi kwamanyete ng'a bono nong'e goact? Korwa nde primary. Iga abwo ase nagasomire ekero naenge gosia, nabo omo abalimu mbanchete sana kong'ira ebinto ebi nanya gokwana motwe ya abanto, mashairi aya, bang'a eplay. Chiprimary nchire ochigoakti? Eh. Eacademy narenge rende chiacademy nchire Drama chiprimary. Drama ngositware. Primary. Sabiri kumba kumba tamogonare eh sabiri kumba kumba tamogonare. Gagari, echipsori echi tware gokora gosangi ne eshoti eyemo pengine abanto babere baroo bagokwana. Eshoti eyemo. Yaani ebigicha Egebindi. Eyemo yoka abanto baroo bagokwana mpaka bakora bairaswitirwe eshoti eye eyemo ime, oitwe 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 na gochaberi okora. Mambia twabeka eyende. Lakini bono eri eyarenge gotokonya nari toranyare kobekera abanto kera rituko, ndaisi ere in short ko produce kobua eyende. Bono ekero egento egetang'ani okio buna kwaboria riswali, ase emovie eye twakorete twatemete koba as professional as possible, naende togatema ko include comedy na elesson enene ya stigma. Yaya abanto bagocheat nabo baria bagoteba bare go fall ovyo ovyo, na ebinto ebinge ntwatagete koreta ebinto ebinge amo naende ntwachete chilocation ching'ao so, eka chicamera ntwatagete more than one, eywo yarenge eywo eko ekorokia ere evident ase nonye na editing, nabo okorora ng'a chishot ngochenchia chire buya naende bwango, lighting yarenge ekiagera ntwatakeire interior shots. Ntwabwate nonya transport yatumegete ko move around so that togoshuta Le Premier twende La Serena twagenda ase gete so we needed to move within a very short time production wise eyio ne tofauti sana ekiagera engaki eyende twarenge gotoka elocation eyemo egento kende sound ntwatakeire professional sound recording. Ntotake nto nto na abanto bagotokorera original sound tracks, boigo na musicians batokonyete ase korika amatera are thematic na egento estory tware gokwanera. So eria ere yaani tingonyebwekani onye tware gokora 1% production na production wise tware go put in 1% bono iga ntwaigete nonye 60%. Otaragenderera togotebia abanto baria bagente gotorigereria ng'a pore ase okobutoka kwa emitambo ng'a technology upgrade gose ng'aki bagoteba? Technology failure. Machine abasongo barosete. Chikogoitoka tekende yonsi chiagoitokera. Pore ase emitambo komesibia ebe yabachara kidogo. Yabachana. Na emitambo nabo ekorasaria embeo. Echiateana. Eh, Emitambo nabo lakini egoteana. we are back on air. Yeah. I hope ng'a Back igoro on ere track. yeranire. Mm. Confirm ng'a sigara ase ebinto ebirani. Eh, togenderere korangeria abairi. Ngebire. Abanto baisaransire oroche ebirogo. Abanto. Abanto mbachirete. Iga bono. Genderera kware goteba ng'a eh, production wise. Yeah, production wise ochake cameras echi tware gotumia eyemo bono togotumia more than two cameras more than eh, mpaka echinde chia behind the scenes twabwate lighting ere special kobua eria ende ekiagera twarenge gokorera isiko mono kobua interiors twarenge limited kidogo totanyare goteba estory ere wide twanyorete transportation nari tora move fast within a very short time twasuka korwa ehoteli eyemo gochia eyende gochia sobo gesare gochia gochia chiscene chinde nonye trip ntwachiete chilocation chire special totari kwa acquire for free so that we can tell the story buna etakeire. Ntwachiete yaani twanyorete nonye ne enini editing egokorwa yarenge attention yabekire oo kobua chiria chinde ogosangi ng'a okorigereria ng'a episode eye tebwati ase camera yakorete bobe iga onachire oo, yaani ere rahisi koedit keri kende kobua eke. So production wise it was so involving, so tasking, naende togoteba Nyasaye mbuya mono ng'a with the much we put in nonye togoteba tora torereti ng'a ntoigete nonye 40%, with the much we put in at least twarorire ng'aki na amashabiki nkorigereria are bateba ng'a egento eke neke ng'a ake kobua keri kende, naende bagianchire, naende intwe twanyarete goteba estory ina enchera ere ya oboagarati kobua buna kwanyete gokora. Ee bono ase abanto baria batorigerereti, omwanchi Truvena rero nere oko nere okorosa apa, igo nkoenda are kwareka. Onye kobwate iswali rinde. Orike esabu erinde airaneri atarachia koareka omanyete inche goika ndagere eki negento kere ekemira goika goika obobatumate taibo sigara Enkundi Enche. abo ore omwana lakini ogosesa Agochera obwo yaani. Yaani Agwetera Akure kando. cha mganga. Agweteri kando kando. Tumia obokima nobwansu. Okobara Ndio tugonkora aya tumia Kwanza obokima. obwo turube narugete kwana kori bono obwo turube narugete abasigara Ya mbono. onya komomura aya onya komomura onya komoisia Tangosea riko. Sigara Tigera abwo. Aya, tebi bono Turubena gambia abanto ake. Eh, Turubena. Yango torara gose iswali rinde ndire kwaboriwu. Eh. Abanto bairase Mbare bagenda kobori ng'a Be funny. bori mogire mbuya mono ase eng'encho gwatopongezire naende okoboria ase okonyora chi t-shirt totararuga iga ekio onde okogotebia ase omonwe oye nabo igo ng'a oyio Fred Orina mbuya mono ase ogoto ogotosonja naende gotokwanera Sonja. gotosonja nabo ere gosonja Otete gotuga ekegusii. Eh, eh, comment eye nera omonto okorokwa ng'a Peter Momanyi agateba ng'a antivirus tiga gosunuka. Aye, Turubena ekiagera natebirie ng'a torochikiria Turubena ibio ibio tana nyinyi sana bono gaki Mukamatane Mbuya msiajifanye. bisarakora tacha naende mochire Tarochi life. abana tabwati simi Motea posi iga abwo turaruka. Munyagosieka nyomba yaito network tebo sare sana gachandiki Eh, comment ende nere iga comment ya omwana omuya kabisa okorokwa ng'a Kemunto Deborah agoteba ng'a kumbe Okiondo uko smart kuliko hao watu wote. Ameongezea. Oyio kwa mwaka chibesa kwa mwaka. Oyio a mwaka. Hiyo ni hiyo ni kuchuana. Hiyo ni kujuana. Debora, irorera naende rikansa abwo ng'aki, irorera berorere. Aya nara iga Reset TV ntumaete Honorable Merrick we salute you naende twanchire kobwatana okoboko boigo nara igo okorokwa ng'a Nora ng'a agoteba ng'a etalent mobwate abanto baria bakorusia mwaprovire ng'a mwaprovire to the world ng'a more talented mbuya mono Amina. mbuya mono kegima. Ee, comment ende nere iga omwana okorokwa ng'a Sylvia Bosibori. Bosibori. Korwa Kapsabet. Ee, korwa Kapsabet. Iga agoteba ng'a ah, ng'aki agoteba? Agoteba ng'aki? Gesogorego. Agoteba natoigereretie, lakini nanchete antivirus goetania Okiondo. Antivirus, ng'era Okiondo. Antivirus okoyamenta. Okoyamenta. Soma buya, soma buya. Aye. Eh, kora iga. Karati otaragenda gaki nara igo otebire ng'a ere atagete baka mama omwabo aigwe egento kiaye gokwana korwa Ndizi TV. Cynthia Orenge, mwensi kwano Cynthia Orenge. Cynthia Orenge. Shout out. Big time. Salute you. Tuko pamoja, Cynthia Orenge. Ah, twakoirora ng'a bono bono infection. Ah, eh, Cynthia Orenge, mbuya mono. Eh, igo ninche. Eh, bono eh, aye omwana. Areka areka. Okominya kwareka emetorero ebere, obosingo ochete ting'aya. Esukuma Ebere nere. tata neya nyomenda yoka igo gwatobarire. Etinga ngwachiete? Eh. Ebitunguo mbiro? Bionsi. Ingredients chiro. Chi? Ingredients inki? Ebitunguo. Ebitunguo. Eh? Eh, tebe nga abanto kende. Yes, enaye goteba mbuya mono, mbuya mono, thank you so much for the love. Yani obwanchani mwatoorokiri korwa elaunch buna twa releasetie movie on YouTube, chi likes baria mwa subscribe, wenye mmeshare, mbuya mono we thank you so much. Nto ntware koba iga iga onye tari esauri yaino. Igo togoteba mbuya mono, mosesenigwe kabisa kabisa ase mokorusia mogotacha yaseboka kabisa yaseboka. God bless you and thank you for the love. Yes, nkoruku Ivy Moragari Instagram, follow me. Thank you. Botuko obuya. Bye. Areka ndangererie, ndangererie oyo mwana oyio. Avocado tari mocha baba. Mwana nyomenda. Mwana bw'Okiondo. Nyomenda. Genda mondangererie abanyoro Ando bra. abaisi be chipigipigi. Morete morora. Abwekana Sabina. Eh. Muthei papa ngomorangeria are. Bono bono abanto baminto, togenderete goteba ng'a mbuya mono kegima ase eng'encho ye support mwatorokirie, naende mwaprovire ng'a ntobwate ekero tokogenda naende tore oro omogondo oito, ekero tokogenda mogondo naende twasangi ng'a rigesa riaito nonya ne chinyoni nkorora chire chiacha chiaria, yaani osibeke ebinto nonya emonyonchiri nabo okogechwa. Bono ase eng'encho inwe na abanto special naintwe tore iga iga ase eng'encho yaino, togenderete kobatebia ng'a mbuya mono. Emovie omwanchi Truvena buna mwarigereria naende mwaikire gotebigwa, ntwanyekora ase enchera ere eng'ao ake. Intwe twatwara experience y'ekeng'ao, keria tware gotaka ng'a totagoika ase toko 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 tokoteba estory yaito gose togotega emegano yaito goetera efilm ase enchera ere ya obwagare, twateba igaa koigwa tore abanto ebe emechando nere ere ekenyoro totagete abanto barere ake, abanto mbare bare abariri, batakeire kororokana ba bangete gose na abana babo gose bachande abana babo, twara ebinto ebi bionsi, lakini ekero tobwate egento tokoba limited na budget na ebinto binde, ntogogete ng'a mwaroche tofauti. Bono ekero omonto nabwate natwarete experience kiaye na emovie eye, ndatake gotebia tochake korwa ase nyomenda kwanza karibu. Mbuya mono. Kwareka kwanza? Nyomenda oo karakwane inga abanto. Minto nabakwaniri bwaite iga mbuya more mwensi, ase amarieta enkoro konyomenda, omwana oria bw'Okiondo. Ee bono, totarachia gochia motwe chicomment nchire otaumbi. Ecomment nere ayasoire omonto okorokwa ng'a Edwin Nyapara, akoboria ing'aki ndabanyore tosange egento geke igo kia mobere. Kia mobere. Ekioro chikomenta Bori nese ngaiye. ekianchete. Eh? Mobori ngaiye. Mwe namba Boni. 07 Aya, buna oratonyore, ah, kwanza tari aye ogotorigi, totebie ase ore, Tokorigi. tokorigi, bono abwo kwatonyorire. Naende naroteba ng'a natake korwa ekahawa, producer iga aria totakeire tomente abanto four bana gotu, omonto naroteba ng'a nkorwa arenge ekahawa tore konywa buna toisaranse tae comment eywo yansire igo. Igo bono fundi wa mitambo director, otogotaka otorigererie echi naende otobwaterie. Lakini ekero otagete korwa erongori gose na echae tore konywa igaa, genda onye kore Kenya, genda ase lipa na mpesa, till number ere 61 8135, 618135. Nabo okogora eturungi tore konywa, toendete gosanga amang'ana aya, Omonto naro aria okwana nebire erieta riaye, ki nere eturungi eyio nere welcome. Okiondo. Bono nare koboria iga, abanto baminto abaaya mototengererete iga abwo, anene mono ase engencho twacha live iga iga, nerinde tosange ebirengererio, mototebi ng'a ase emovie eye twakorete igoro kwa omwanchi Truvena, nki giagogo nki giagokuna mono, nki giakogoki, Nkiagwanchete. nki giakogechia, Erinde nonya togochia gochaka emovie ende gochia motwe amatuko are motwe, tomanye ng'a ki eke abanto mbanchete, eke banto mbancheti. The do's and Eke undo's. iga iga the The do's and undo's. undo's undo's. Tata tiga gototanta tiga gototanta. Erieta y'abaisi baye agokwana. Eh, okiona Eh, gaki toe chicomments iga abwo, it is very important ase tore, Yeah. tomanye ng'aki ng'ai totakeire go improve, ng'ai twabagokia, ng'o okogechia, ng'o okogokia, those comments are very important. Eh, naende eh, egento kende, nabo oranyore gogotengera iga abwo naende otasubscribeti. Natebi ng'o? Omonto buna oyo inki atakeire gokora? You're supposed to subscribe. In fact, egeturende giasikire Okiondo. Nigo tobwate abasani abange bagotowatch. Ehe. Abange sana. Lakini konyora omosani agoteta tansubscribeti. Kumbe banto mbanye komanya inki ogosubscribe. Batebi aba. Noroche omwana ominto iga abwo ase origereretie iga abwo echannel yaito ya Ndizi TV. Egento nkere kebarikire kere subscribe. Yeah. Bato, nkeri gokorancha nonye shiringi, nkeri korancha nonye somoni iga aria bato. Naende beka ekengere. Ekiagera omanyete nanyora, abanto omanyete eng'encho nero bagokoa omoyo gose bagoita omoyo. Eh. Onyore abanto bagogotogia naende bagogosupport, igo nari bagokora ki? Bakoira. Bakoira omoyo. Omonto ominto, gaki totagete tobwate etarget enene. Egento subscribe echannel yaito ya Ndizi TV egento keria ekebariri. Batebire ninki amaete kobenta gani? Ekenkere moino aria nkero, ogogoku naria bobeke all, buna tokobeka kende gionsi neba ng'a sigara orwarire iga are nyagitari, Tori nigo gochi korwara. okonotify. Tori gochi Tinkorwa korwara. tinkorwara, tinkorwara, Omogoko pepo boka. pepo itoke. Sigara obore. Ekero abanto abana aba baminto bakona gokwana ng'a subscribe, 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 ekeene nkere ng'aki, ase abanto bakowatch Ndizi TV, na abanto abange sana, lakini more than 50% mbasubscribeti. Statistics nchire iga iga, more than 50% abanto baria bakowatch naende basubscribeti bare gose 42%. Abwo bande bonsi pi, mbara subscribe. Tindi gocha okay, timanyeti ndetwarerete na antivirus tokebori ng'a lakini omonto akorora ng'a subscribe akoigwa bororo. Lakini twararire ebinto biria ng'a monthly subscription gwakagana go TV, gwakagana ne chiSMS chiria chigokonacha chibesa, karategerera ango karaire moment eye gaki ngogosaba ase baria togenderete korigereria iga iga, check, confirm, no subscribeti, no subscribeti gekune naende okune ekengere sobe saa kumi kamili, ekengere giakobugia. Etarget yaito neri? Etarget yaito buna tore iga, ekero tore 40 bono iga tore 47%. 47%. 47K. 47,000. Tore 47,000. Naende we are happy ng'a abanto nkowatch bare. Lakini baria bakowatch naende basubscribe tibamosubscribe basubscribe igo twachire gose ne 80 80,000. Lakini tiga torateba ng'a etarget yaito ne 70,000 goika omotienyi onde. 70,000. Naende manya igo ng'a tari na abanto abang'ao togotogeire baretwe basubscribe tobaye goika iga abwo. Baria tore ororo, bande bakowatch batari gosubscribe, bakore ki? Basubscribe. Subscribe gaki. Nonye aye otwanchete naende ounderstandeti ebinto ebi, tokonye gotebia oyonde ore ensemo ng'aki, gaki subscribe, orete omogeni, oinyorie onde oria osubscribeti, mpaka omonto na subscribe naende agogoterera kera rituko kararia esimi yaye nabo orasange egento keria kwarire nonye keri. Ase ogoshare na gotag. Ogoshare gotag naende gwateba ng'a gaki subscribe kwebisire. Share share. Bono bono iga ase eng'encho totagete gokora experiment ki oko okora gose ng'a ogoshare oko okore nkobwate maana gose nkobwate. Gose Mwensi gokora. pi buna more abwo morigererete. Chianga. Abanto bare online bare 105. Tiga torakore echallenge babo Felix Omaiyo iga abwo Charles Nyakundi na kera omonto. Musa Msaliti tokore iga, share, kara share elink eywo, bono nigo obeke Facebook, obeke WhatsApp yago, obeke Twitter, obeke ara naende Instagram. Instagram. Nyamera nateba chionsi. Obeke profile Instagram. picture. Twitter. Twitter. Igo torabeka ngo torachaka menchi tiga nachaka korwa maiga Maite tiga omonto nachaka. oseire twachire 115 Landa arachia torakora na egento Facebook. share sahi omanye komanya ng'a effect nere ororo yogoshare elink eye you are doing us a lot of good naende nkoreta orori orire otaiyo ororo nere arigereria Inde twagamba amo iga tomochari toike 70,000 okiona ngochare ne report ninki gegochi koba Yeah. Eh, inche egento ndatebe neke, onye abanto saii bare online bare zaidi ya mia, kera omonto ashare naende tonyore abanto ikomi within the next five minutes, etokonyora tobwate abanto ikomi times Mia. times mia inki? Ah, ah, 1000. 100. 100,000. 100 taiyo ere emi? Ikomi times 100 nemi? Yeah, yeah. 100,000 ngoteba. Ekwa 10K. Ikomi? Ikomi times mia. Yeah, yeah. Ikomi times mia gese neri? Elfu. Thousand, yeah. Ah, nyomenda. Nyomenda kwa teba, eh, ng'ora 100. Eh, tari igo nateba, nateba 1000. Ukienda teba 10, 10K. Emeticho. Ere nimekiri okere. Nimekiri okere ma. Eng'ina, isibikini bwana. Asikiji? Ah, about as as daughter. As daughter, as father. Family bono mwagire gokwana. Ngonkora igo monkorekani egento kere nagotebia abanto bamino. Atebe Abanto mia times oshere bono mia times goshare Them. Achire mo. tonyora 100 share Shares, yeah. Shares. times abanto share eshare eyemo erente abanto ikomi bono ikomi times 100 shares 10K. Ekoba eribu tonyora abanto eribu saii 10,000 10,000. 10000 ng'aki Ndani elfu kumi. Bono eribu eye naende toshee. Nabo okonyora twaikire target eyio within a very short time. Yeah. Eh, totebe ng'a in the next 20 minutes tonyore twaikire 50,000 subscribers. Korwa 115 already twamentire ikomi. Bararore. Bono oroche effect nero twamentire 11. Eh. Busy korwa. Anene mono, Naro. totebi ngwo ase emovie eye maoni ki obwate? Notagete egepindi eke kegenderere gose Kerera. kiarere abwo? Tochake ekeng'ao. Toa amaoni ao gekoera amaoni ao naro agochi gotokonya to take estep ya motwe. Egento kende. Asangire omong'aini ore lakini gwatokurubire wrong riri gwateba ng'a 10,000. Onyore nkobire barenge nere. Karatotebia aye koreng'ana naye, nkoigwete egento ekeng'ao, nkwe- gwatwarete experience ekeng'ao ekero kware gokora omwanchi bwena kobua riria kwarenge echokora. Aye ase. Bono tari chokora. Bono naremereria igo omonto ng'a arakwane. Yaani emovie eye nyakoete experience ekeng'ao. Gose nonye style origeretie abanto bagokwana online naki ofeeleti kwanza aye tokere tochakere naki oigwete koba actress. Okay rim koba actress nimbwate omong'uso gete, naende emovie eye ya omwanchi Turubena yanyarire ko gekong'i encourage. Na emovie engiya ko compared ne chimovie twa Ndizi TV yabeire egokora korwa before. Bono. Doo emovie eye ya omwanchi Turubena mwarorire eh, ina nice ndo Yeah. like sinafurahisha Sana. mm, nonye inche bweka na- nanyerorire nengogeti like na feel we are going we going places Somewhere. yeah. Franco Omweno bwatera abwo tokoroche kabisa esupport ogotoa mbuya mono omwana ominto eh Aye baba, tiyakogogetie ase emovie eye. Okay, movie ilikuwa poa, it was on another level. So I guess tunataka tena kuleta ingine better than this, but hii ilikuwa poa, like poa. Nyarangi Kennedy iga agoteba ng'a egepindi eke ki'omwanchi Turubena kegenderere. Mbuya mono kegima. Musa msaliti ndoche ogwaka esimi lakini tinkobwata. Msaliti. Some comment nere yabekire iga abwo ase ere erikire na Ndizi TV. Ngate riswali riri kware kombori noo rire noo riraneirie iga abwo. Ngoja tutobe Mbuya mono kegima. Ngoja tutobe riswali live. Ah, Sirengi private and confidential. Osoro, oh, naro akorokwa ng'a Michael Ombati, agoteba ng'a endelea na movie haikuisha haikuisha sasa Truvena alienda wapi walirudi kupendana na Osoro maswali Turubena kunayo isiyware ICU. eh eh amaswali kunayo mm. igo emineti ng'a emovie egende Egenderere. Yeah. ya mono omwana ominto Ng'a motake komanya ng'a Gesare ng'aiki mbairanerete na Osoro ekero anyorete ng'a Osoro Wanjiru nomwana obe ng'a obe naende David aratema otebe ng'a egenderere. Aye baba Nyakerari, Nyakerari, Yeah. totebi nko ng'aki obwete otake okogusii? Ekasi neye yane ekagenda Nairobi, naigwete ebinto egonkwanera, iga iga na ekegusii. Awe stoned. Mm, agwe stoned. Tiga ngobe stoned ori. Aba ne slay queen. Bono ng'aki orakwane ma nkwana ki maoni ki orarwe nabo kwarenge throughout Naende naye noroche online buna ebinto bigendererete, ng'aki oroche oratotebi ng'aki oro ng'aki efeeling yagere tonyore igo twababoria ng'a emovie egenderere gose tegenderera, na intwe tokweboria iga iga bono ng'a togenderere gose ntogenderera gose toirane buna twarenge. Okay, inche egento ndatebe, we need you guys to support us, hiyo ndo kitu tu nitaeza sema. In which way? Many ways tutaongelea baadaye. Naro naro okorokwa ng'a Geoffrey Geoffrey Onyangi agoteba emufi egenderere Turubena bachore na Okiondo. Mr. Okiondo iendelee na Turufena. Okiondo unaweza but next time Kindly make sure you know how to swim with slay queens. Bono ebinto ebi mbiri mechi bono ng'o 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 Kwabuchetie omogusi mono. Ontibu y'omogusi. ontimbu y'omogusi Eh, nekoro ekoro. bono ng'oiboire ase entimbu ere Ah, bono gose ino nonya ndoche oparimo kande. ebinto ebi nogwetiema bwana ke Ah, bono gose ogwetiema tiema kwanza kwamanyire. In fact Nainche egento ekemo ngoteba ng'a osore emufia ere agenderere, nkiangoge tinkaenda hoteli enene. Tokaria ebiasi yao. Tokaria ebiasi tokaria maguta, ebinya maguta. Ebinya maguta. Ebinto ebiasi. Eh. Eh? Mogechongeri kweri kweri. Tukakuna abatoto. Obwate omwana omoretu. Yaani nigwete buya. Ekiagera konya goteberia ong'ina sua chinyinge bono inche nkabona eki ndagabwata bwata. Omotengo bwo. Omwana omoretu. Omwana omuya omwana ebobiro. Oyo papa. Oyo papa. Oyo papa. In fact, ne movie eria egenderere, omente abana. Aye, emovie eria egenderere. Yasuche, bono engoka ebuche bono. Nabatoto, Omanyete nabatoto. ngokorigia twaorete kinya teracha. Tukabwatwa engoka etaracha. Tiga emovie eria egenderere na omwemisia airane, toirane hoteli. Official. Nabatoto babuche. Wycliffe Ayunga kukataa Dennis Obutu Yakuza Ezra. Ah, Yakuza big up ase support. Lakini watene bokoria endagera yechisire kwenywa choti. Igakwana bobe. Buna nkomotogie. Muri Julia Nyangarezi Edwin ngosoma tore chionsi. Ndagete kobaretera esire queen. Ere eratotebi eyachaka moiso onde iga. Lakini bono tari gokwanera John Paul akari gokwanera Okiondo chichabati ebinto buna ebio. Totagete torakwana ng'a ng'aki aye naki kwaroche ebinto ebi. Buna nta- buna buna gwetayarisha ntagete nda abanto mbare batosapotire sana bare bare kera ase diaspora bare kera ase. Na na abanto mbare bachakire kwegena ase tore ase eng'encho inwe inwe bare gotoria mwatokonyire twaikire 47. Bono bono egento mogocha gotoika 70. Ntori gocha kogenda nonye nonye state house tobatebi ng'a tiga to timanyeti ki torabatebie tobande bataisiri gose abwo batoire. Lakini abanto mbare ba ba believe in us and majorly because of you guys our fans. La Serena Hotel mwatokonyete sana ase ogoakwaye elocation totamanyeti gose ng'a ng'ai tware gocha konyora ehoteli engiya buna eria naende abanto baminto mbagokera amantari. Nabo mware konyaroka? Masinga? Igo La Serena Hotel we applaud you. We appreciate you very much. Le Premier Hotel our brother Jared. Le Premier Hotel one of the best hotels in town ase baboyonde bande bagaswim bakaria chichabati bakaria ebinto ki binde Ebitoche. Ebinyamabuta. Abanto bagensa Aye, aye, Osoro. Kero ogokwanera ehoteli igoro ng'a La Premier Hotel, Nalagosire ele lakini neke ke Ogosoma- Italiano, ogosoma nge- nakwo. La. Kere emovie ya omwanchi Turukana yasoka, abanto karwa chicomments iga aria ase YouTube, ng'a mbwate ekitambi. Omonto gokoragera buya, inki abanto bakoigwera bobe? Endamwamu. Endamwamu taibo ribero. Ekitambi eki kiabo kere Lakini hoteli eria ekorokwa ng'a La Premia Hotel ere iga aria ejunction ya Kisumu na Migori, yatoete ase twaakerete ntimbwari, tokara tokaria ebinyamabuta, naende mbarora chicomment chiria ng'a omobere notagete afya. Ai- ai- Afya bora. Bagatoa egento igoro ng'a egym, nkoenda ande nabogoria amagena, naminyoka chinyange chiria igoro, ne netinga igoro eria nkominyoka iga. Bono mbuya mono ase okong'a egym activate Instructor. ng'aki ekorokwa instruction. Gym session. Eh, abanto baria naende mobwate omobere bwokoragera buya, mbuya twagenda aria twarusia ebigeri ake, mbuya mono La Premia Hotel. Egento lastly naende omonto ndatake go thank very much, ekero tokorete emovie eye elaunch, togakora emovie launch iga aria Mocha Hotel, mbuya mono Mocha Hotel ase ogotoa ribaga, na ase enyomba eria twakorerete elaunch. Omongwana naro oyomo ochete ase emovie launch yaito, naende oratosapotirie sana, okorokwa ng'a Magaki Lameck, korwa Sabab Adventure. Sababu Adventure, omonto araborie ng'a Sababu Adventure ninki, mbari bakoira abasongo Masai Mara, abasongo boka bono. Mpaka mpaka abagusii. Abasongo bacha bakanyora ng'a Mpaka abagusii. ebinto ebiya tari basongo boka bakore. Baira abanto ng'umbu, bachia gotara baria banywomanire for honeymoon, na ebinto binde. Mbatoa ribaga ri'okogenda iga aria Masai Mara tochie korora chinchogu. By the way. Chirore eminyama. Nataka korora ni Watson. Kera. Tokorora amagwari, tokorora amagwari ne chinchogu ne chisimba. Eh, bono mbuya mono Sababu Adventure ase ogotoa ribaga riria Yeah. torachete kogenda. Aende gotogocha kogenda. Masai Mara bono. Masai Mara, the Mara ne. Goika togende ne ekamera toborokie ebinto twarorire. Goika togende nainwe abafani yaito. Mbuya mono Sababu Adventure. Mbuya mono kegima Suburbs. Naende mbuya mono Lameck as an individual. Ah, ntagete gotebia Echate, omweshimiwa Echate, eh, rieta riaye boronge ng'aki? Duke. Duke Mainga Echate, Minister for Youth, Sports and Gender, egento buna ekio, gose Culture. Omweshimiwa mbuya mono, gwatenenire naintwe, through you ntwanyorete ambulance korwa General Hospital. Kisii Training and Referral Hospital, KTRH nigo? Referral. General. Referral. Erifa. General amang'ana a referral tiga general. Eh, general. Eh, Igo korwa referral gochi DOKH and the Ministry of eh, Health togoteba mbuya mono we made it possible togatebie estory estyle twagocha gosinywa gokwana. Abanto baye baenderete kobori ng'a Yakuza ndoche goteba ng'a otagete gotorera embori tosambe. Aye ore mache ng'umbu buna nkorengia. Tokonyara gotoma ase till number ase bare Kenya bagotoma ng'a go to go buy goods Inki okwana and egesongo services. ekenge? M-Pesa Oboka amaino, obeke Embori embori yakuza M-Pesa erikire embori genda mpesa sahi soe namba ekorokwa ng'a Plus 07 16 Ng'umbu are motai plus 25. One? Gwachakera go plus. One Ng'umbu six. are. Aya, Oyo nomoke omogusii Namaete. 07 16 1 7 5 4 4 8 5. 5. 8 tiga ng'irore nario aramanye Eh, Tasira. Sana ase ensa y'embori. yakuza soa mpesa Sendi. embori 07 tiga tata goseka nenamba akwerera togotwa embori 07 1 1 6 1 7 5 4 8. 8 5 Kibagendi nario erieta ekoreta Walter. Walter Kibageni. Walter Kibagendi Eh, mbuya mono ase embori ko togocha konyesamba togocha gokorokia ebirenge Riyo, riyo, riyo. Bari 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 bari. mbuya mono yakuza omoyo oyio oyio obwate bogosupport na okorageria abanto bare enchara tiga Nyasaye naye akwereneri Tuzidi. mbuya mono Eh, abari bare Kenya totagete mono gotumia chiri touch box chiogotoma nabo ogotumeka eh, Ndirio okogenda- Paybill. omonto chibesa. bono koyakuza koyakuza agorire embori onde takwerwa nere agore obosie Okure. Ondagore chini. Ondagore chini ingredient. Ntoragere tigete. onde chinyanya na- Ingredient. Ebinto bikorwa ingredient. chinyanya ere rigori igoro saye kobua embori Mogore na emisabibu tata tachi kwamboka roche ng'umbu abuneke okogoro. Oh, tanda tanda Mbuya. sabiri. Abo ong'anchete amanyinga okoibora okuya okoibuya enamba ya Nani? Kenya okoenda lipa na mpesa nkimogosekera Gotogokia. akana na mpesa okoenda chinani Emisabibu eye. ebyo bana ebyo kwasoa ng'a ng'aki ekero Till number. till Eh. E till number. Eh, nabo. till number 6 1 8 1 3 5 nyirorere till number ya mpesa by woods and services 6 1 8 1 3 5 buya mono moseseni okwanera bwango mono bono igo mbaigwete egesogorera kobuka narige Ngachete ne emeri. Abanto ndoche bagenda togoteba ng'a emovie egenderere iga mama chikura chia emovie kogenderera chia chiabwereire egekaro naende ndioe gotebire inche ngocha gotoma egento mambia mbono anyora kwarora ritang'ani toko broadcast lakini ngorakora tore igo naende kwacha bono aye naye otara subscribe bambo ngokora rere ng'a anyona subscribe Anyona otigere subscribe. subscription naende screenshot omanyete obuya naende egento kere funny bari mobwate youtube channels nkorora more ekero omonto asubscribe ngogotebirie ng'a Subscribe. New subscriber ABCD subscribe. Naende ekero mbatata naye barobwo kare gose naki lakini tinkwanera eside eywo, mbare bagocha ba unsubscribe bagoteba ng'a bagototishia naende bakorogo, ng'a onye mobi tu kegocha kwerera iga mambia, ngo subscribe. Unsubscribe. Un. Kwanza ange omonto naende unsubscribe. Igo Abanto bagusii baminto ntobamaete mbare baria bake mbaete tari twensi tore abaya lakini onye gosubscribeti When? bonsi nabaya Nabaya. mpaka abanto basire nabaya toigoteba Amarani abanto bakoraria abaja. Abatoto. Egetore. Aya, monto na oe nani akuri post irurire namba eri. Nani oiga? Eh namba 07. Enamba ya Kenya gose ya till number gose 07. Yeah, 07. Okay. Enamba nkoirorera iga. Genda mpesa Ah, ah, oikire abwo ne enamba. Anataka tu namba. 0 7 1 6 1 7 5 4 8 5 naende togoteba omodirect oito rende Ngwarikera. ataipe nsabu Orike. eh, arike enamba eyio kabu nsabu naende aenane ne till number nsabu nario ekoba rahisi. Igo bono abanto bagotebaga Valentine atebo nonye tiga korara gaki mubienderee. Geoffrey nice Lakini one. Valentine tindairi ninde macho. Buna otokoreti iga gaki. Eh, buna ntokoreti iga. Ogosundoka? Ya, ya. Nkwaraire? Nchara nandire. Mpaka maiso arosire. Mpaka maiso arosire. Omonto enchara ekori okwa chitoro chiacha. Mathai no omulo omuloso. Eh, omonto omogani. Eh, omonto omogani. Onde enchara egotoritwa chitoro chiabora. Oh, Isaac Mukuni Mukumi agoteba ng'a ebirusi bikirete igo emobiegenderere, esira amabere emobiegenderere. Ti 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 society oh, eh bono. Salimia huyo Dem Brown hapo Rabera, emobiegenderere. Mike Nyabwegi, emobiegenderere. Eh, Nehemia Rioba, emobiegenderere. Faith Mugaka, emobiegenderere. Prudence na Viola, that is Nyomenda and Nyakirario and Matoke, receive my greetings. Nawapenda sana. Tunakupenda. Pia. Oyu ning'o? Matoke matoke. You are a student Faith Mugaka. from the chief. Eh, Anchore anchore kwende ibia. Nyomenda tiga. Okay, mubiendelee. In fact, ndochekeke bakio toke banta bana bange bakwana. Mubiendelee. Mubiendelee, si ndio? Yeah. Lakini wananchi shida eli swali tubwate na kimuzie kogenderera. Ukiona ukiona Hapo ndio kuna kisungumukuti bana bagoteba gose musungumukuti. Msungu Mkuti mzungu. English Oh, mzungu. English ya mzungu. Tume namba ya Okiondo. Ukiona na kibono bona kitoko na kitoko kora emubi egenderere. Na kitoko kora emubi egenderere. Eh, tiga ndatebe egento ekemo iga. Ngwatebia abanto ase obwagare ng'a emovie eye yarenge tofauti kidogo ne chimovie chiria twakore korwa magega. Gekogera mbare barenge goteba ng'a ki eh, karatoira ango town, karatorokia ng'a nonya chihoteli chiria chire chire gusii. Omonto arata gusii ng'ai araganie konywa nonya egechenge. Ebinto kadhalika na kadhalika. Emovie eye in fact noe yachete koba, yarenge ng'a egasi yarenge enke. Abanto mbare batigete koragera bakarara nchara ase amatuko atari make, erinde egento eki mwarorire ekabagoki gegacha konyarekana. Naende abanto mbare togoakera mbuya mono. Abasani mbare bare ase tokorwa ng'a diaspora, bagotokonya sana, batoire support erinde tokanyara tokanyara goshoot emovie eye. Abasani baito mbare bare Kenya, in one way or the other, batosupporteti, emovie ekamanya konya konyarekana. Exactly. But ntonya kong'ainana, number one, etofauti ya emovie na episode nero enene mono. Emovie goika ebe ng'a na estory ekogenderera otabache banto. Amen. Buna bono ase estory yaikere korwa baria babwatete babwatete korwa omochakano buna omwana oria okorokwa Turubena akorwa ng'umbu, okoba amatibabu asinyire iga aria okoba chibesa chitaiyo, ogocha Kenya, buna osoro agochi konyora egasi mwe manager iga aria ase agochi gokora egasi yogo ya nyomba. Buna emovie ekogenderera mpaka banchana, bacha kogenda mpaka chirodi chirodi? Show. Trip. Chirodi show. Nki mwakorete? Ogosoma nokuya. Nokuya Nyasaye. Tiga abana basome. Chirodi trip. Technically, kogenda no ogoshuti ase akore buna hoteli, goika otware ebinto bikorwa ng'aki oakanere ase aria, ekogera. todisturb noe nomo business ase aria. Iga echi ne egento gia kabere, otake kogenda gose ne eroad trip eywo okogenda, egari goika oo okogora bono oro ng'a hiring. Haya. Ah, goika ohaye egari, egari goika enywe amafuta, gochiesera ebiasi na amache. Goika ebinto biria biakanerwe. Gokuna noe ase aria twasumereti ng'a ase akorokwa ng'a swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. Epool eria goika goika onyeakanere omanye konyetumeka. Egento kende, chikamera nchiarenge tofauti na chiria togotumia. Goika okore egento gekorokwa ng'a ogosaba Haya. ase ogoakanera. Omohayo. Mohayo. Goika ohaye chikamera, goika onyore abanto bagoshoot na abange, goika oakane abanto abange bakobogoria chilights, sound. Eh, baria ba understandeti egento gekorwa ng'a mo- movie production, They know. gose film equipments, you understand what I'm saying. So, naende abanto aba bagochia elocation yaba nkonyora abana aba bare gose 20 gokomenta baria bakobwata etaya nini nini, nokobarageria gwoka ase rituko erimo ne chibesa, naende movie tegoshootigwa na rituko rimo. Igo expense nabo okonyora chiachire igoro, ntori go complain, etogoakera baria batokonyete na baria bagendete gotosupport ng'a mbuya mono ase ogotoa amagoro, ekoba possible toraike ebiwango bia torache goika ebiwango bia Nigeria, naende togende toike nonye biria bia ng'u bia ng'umbu. Nyasaye Taibo? mpapa. Eh? Nyasaye mpapa. Ana amaombi aito. Nonya inche ntaete eche goika ase gete nonya inche nkonyara kobeka nonya chianga chingiya ase emovie. Eh, yaani ngorerwe chianga. Ochenjie egoti. Tiga namang'ana egoti yane bwana. Eh, bono ntore estory eye korwa ng'a omwanchi Truvena ere estory entambe mono etaere. Eh, tware konyebwekania na egepindi kia ng'umbu tware konyereng'ania na Series. 24. 24. Ah, 24 karanje tiga. Empire. Nabe goika 9. Empire. 24 is among the two Deadlands. series 9. Eh, nabe Gose korokwa nabe nabenge Deadlands. eri eri naki bono Empire nere common. nabenga Game of Thrones. Yeah. Eh, nabenga igo. Yaani ogokora season 1 Yeah. Just mm? seasons. naende abanto baganya season 2 yacha. Egwekaine Prison eri break. tata igo ngotebi money heist nere emanyire. Money is never- That's a good God must be crazy. God must be crazy. Eri Furious, Fast and Furious. Eh, nabenga Fast and Eh, nabenga Furious. Fast and Furious. Yaani ogokora season eyemo kwagenda another season. Yeah. Bono twakorire season 1 aende ase ogoteba obomaene yabeire very successful mbuya mono for watching and for supporting. Eh, mbuya mono. Eh, bono twasoire ase akorwa ng'a season 2. Totagere gokora egento gekorwa ng'a production of season 2. Two. Eyio etagete chibesa eh, naende ntomaete ng'a motwanchete, mwanchete egepindi eke, igo toise go support ekerengererio kia ogokora eh, omwanchi Turubena season 2 noe season 3. Sayi tobwate abanto barenge nyomende ase subscri- subscriber. Subscribe. 47k. 47K. Nimanyete. Moticho buna tata omwabo. Mbarenga 47k. Yeah. K gose 1000. 47 Thousand. 4000 47k. Ah, nje nje 47,000. 47,000 eh. Point three. Karatigae. Totebe aba gusaba na baranyora okonyora basundugete mbaiko watch. In fact abanto bako watch ebare more than 80. bari ba subscribe tigagara. Abanto bako watch ebare even more than uh, Bari uh, ng'aki ogoteba egesongo. Abanto bakowochi bara abange kobua bari basubscribe. Abanto bakowochi batasubscribe ti bara Abange kobua bari basubscribe. Igo it's possible ng'a abanto bako watch egento eke mbare zaidi ya elfu mia moja. Yeah. Eh, abanto aba baraisa koba ng'a nogosupport tari omochango ogosupport production ya season 2 40000 kero omonto ararwe siringi ikomi. Yeah. 400. 400. 400,000? Ah, 40,000. Ake hesabu riria Times omonto 10. obwate. Times 10, 400,000. 400,000. That's what she was saying. Eh, in fact, ase ogoteba obomaene, toise konyora chibesa echi korwa ng'a 400,000 osoro, etogokora season 2, 3. tokore season 3, Mpaka 4 enusu. mpaka season 4, Enusu iga. eh, bila shida ende yonsi. Eyio nekero omonto arwete siringi iko? Ikomi. Naende toise goteba iga, eh, kwanera abanto baria ba diaspora, batatumia siringi, Yeah, ntobwate chi supporters chinyinge sana from diaspora. kwana buna omonto oragerete, omanyete inche Ntobwate chi supporters from diaspora. So, diaspora ng'ai narari. yani Texas, Minnesota. Washington. Yeah. Ase omonto akorina endege in Eh, short. Qatar, Dubai, Ase omonto akorina Saudi endege. Arabia. Namibia, Hong Kong, Iowa, Colorado, China, Canada. Ca- eh, Canada by the way. Yeah. Canada ntobwate Saudi, Saudi. Saudi Arabia, Arabia, yeah. Bahrain, Kuwait. India. You know they Aye, share. dawa nyingi. India, eh, dawa India. Dawa ni kadhaa. In short, Ng'ang'ao naye. Yeah. totebe abanto bari bare ng'umbu. Yeah. Watume karibu like $10. $10, isn't 10 bob. Abura bang'umbu. Echi mia. Yeah, no, $10. Eye ne emia. 1,000. Inelibu ya Kenya. Adora ni. Igendora emine. Money. Yeah. $10 ni. Igendora emine. Yeah, dola emine, eh? Adora ya kuni. Eh, ero ne. Ero ne ribu. Ero ne ribu. Ya, ya. Ikomi, eh, So, Ten. Ah, abantu ba diaspora bagotoma like $1. one, $10. Yeah, Ura yeah. vile one. Yeah, yeah. One ni mia, eh, okay, one. Yeah. Monta utuma one. Watatusupport mbali. Monta utuma one. Abanto barenga. Like Nonya 200. 100, 200. Toise konyora abanto mia moja. Yeah, from diaspora. Emioka. Barasete okorokwa ng'a amache ng'umbu. Ebe Qatar, ebe Dubai, ebe USA, ebe Minnesota, ebe ande onsi ase ore. Otome chidora ikomi, aye tonyore abanto emia eyemo boka. Tokonyora twarezire Of season which two. na abange. Elfu mia moja. Ya Kuna season two. Texas, eba Igo gusina. igo totebe iga, egento eke togokonyora buna ekeombe. Tiga bono tobe abanto togokonyora buna ekeombe. Tiga abanto baria ba diaspora ba sponsor season 2. Yeah. By the way. Igo togoteba ase obong'ora iga kera omonto atome chidora ikomi, abanto emi boka. Yeah. Bakorire amang'ana agokorwa ng'aki? Season 2. Yeah. Abanto baria tore ebinyoro Abakenya naende Abagusii baria tokoumerana bosongo twakwanani buya. Kera omonto arwe emioka ase egento gekorwa ng'a M-pesa. Abagusii nabange abanto bare gusii aro nabange. Nabange. Tonyore abanto eribu eyemo boka. Barwe emimia. Eh, barwe either ebesa ekorokwa ng'a emia, neba tobwati emi, nabo ogotoma nonya esiringi ikomi chiria oranyore, lakini totebe rende ase ogwetiga ori otori lunch eyemo, rituko erimo rioka, otome emia. Abanto baria tore Kenya, ba support omwanchi Truvena season 3, gekogera season 2 ero, twatigeire abanto bare ng'u bare ng'umbu. Eh, abanto elifu eyemo bararwe emia emi, chigokera elfu kumi. Zinapita. Chikoba chi chi emia chiribu emia. Tiga tata chiribu emia. Elibu times mia. Ekoba 100,000. Bono ukiona nasomete kina kumate. Umwire ng'ora. Sibesa muchoncho. Abanto elibu barwe emia emia. Ekoba Tekara 100,000. muchanza anakabwata. Etine chiribu emia. Ah, tiga gonsireria aye. 700k. Eyio nabo okonyora twakorire omwanchi Truvena season 3. Three. Oh, three. Yeah. Tuntwakora naki bono omwana oyo noyong'o. Neba. Eh, feri, ase ase feri tema tema. Bono abanto mbare bari bare ng'a efamily ya Ndizi TV mosani oito kabisa omwana onka kabisa okorokwa ng'a Ayubu. Ayubu. Bono okwang'ea goiterera nabo omwanchete. Huyu huyu. Ah, Ayubu bwa emegondo Mwisi po chipikipiki. asore mache ng'umbu tiga Nyasaye akoe eh, obogima obuya tiga Nyasaye akoe obong'aini bwa ogodini na abasongo tiga Nyasaye akoe noyo Obong'aini bw'ogokwana egesongo. Ntomanyete ebinto Nebikong'u. ebinto ebi nebikong'u. Tiga Nyasae akwaga- akwagate naende akoburugere, amaiso ao agenderere naende Ndizi TV family we miss you and we hope ng'a noche bwango iga togenderere egepindi kiao ase giatigerete. Omwana nare aa abanto bakonya koboria kera rituko, omoigwa one ng'anchete kabisa okorokwa ng'a Sabina. Sabina mosana. Sabina nomwana nsigete, naende omwana nanchete, omwana naragereti mpaka agakina. Nkamoira mpaka esukuru. Nki okwega ase ng'encho? Igo tasometi, igo Sabina tasometi. Nasomete. Eh, Okomochanda na ogosoma ng'ai biasoera nyuma? Ah, yeah. Eh? Kwana aye mokwani aye, okwamochandete obosa. Sabina pokea amaiga korwa Ndizi TV, eh, asore mache ng'umbu, Naye tiga Nyasae akoe obong'aini, egesongo kerokio nomaete bono ntori gosabera Nyasae akoe egesongo. Tiga akoe oboremu bw'ogodiri na embere ng'umbu nkoigwa amagena ama- amabarafu akirete kiri. Amabawote. Amabarafu. Amalafu. Tiga Nyasae akoe riberera ri'omobere ri'ogodiri na embeo. Nkoigwa ng'umbu banto mbari gotara kogoro. Nimaete aye nomwana obwate ring'ere, togosinyigwa diri na maisha are ng'umbu. Tiga Nyasae akoe obogima obuya, buna kwoboete abanto be chipigipigi, ng'umbu timanyeti ase pikipiki nchikero, mbagosumbua. Tiga Nyasae akorende, naende akoe obogima obuya, ntokoganyete buna Ndizi TV Sabina asore, naye engaki yao gekoika okore amasomo oirane, Gose erusa gekoba y'omotinyokano. Omotinyokano gaki. Mbari gosieka Gaki sukuru. my primary agosoma. Eh, eh, noche ntomaete ng'a chifunds nchikomiseti, naye tiga Nyasae akoe oboremu, na amaisha amaya ase ore ense eria ya ng'umbu. Egento orakore nogotia bidii. Ogotia bidii naende. Nati. Ng'umbu amasomo are rahisi bobe ase tari omonto akonya gosoma. Ah. Nkwachete. Ekio otaigendereti chisemi. Nabo gwasomete, naki oberete iga. Achiete India. Ekenyoro ekenyoro kiao nabanto bare gosomete. Egroup nere naende ya abanto bande batakeire gokwanigwa naende baigwe ng'aki ekorokwa asante. Shout out. Thank you much. Mbuya mono y'ekegusii. Ah, Boaz, Boaz ogeto, esaluti enene sana. Lameck Change, gose Aburi Change. Esaluti enene, inche nkobakwanera elist. Lameck mbuya mono. Nkorwa elist aye obatebi ng'aki toigwete ng'aki to. Aburi Change. Omochengo bwoka. Otaragenda are, omongwana oyo okorokwa ng'a Lameck Change, noare mache ng'umbu diaspora, Enkoro eria obwate endabuse ogotosupport buna Ndizi TV tiga Nyasae akoiranerie ase keria egeka ogotoma Nyasae akoiranerie mara ikomi zaidi gekogera aye nomonto obwate enkoro endabuse naende gwatokonyire ase totakwane tiga Nyasae akoagate naende akoigorere ase ebiasara biria ogokora na egasi ogokora na efamiri yao mbuya mono. Aande egento kende gocha kiangokia igoro yao, aye ogocha kwaraka esimi kwara review, gwakora chireview chia episodes, ng'a eria yarenge iga yarenge iga, bono eke yaani kwato improve, ogoshare intwe buna efamiri. Ngotore noe ebirengererio bia Nyasae Okonye okonye. ebirengererio ande anene. Naende mwabe egento koga gender. Gender ninki? Gender nomosubati nomosacha, mosubati nomosacha. Gender based. Omosubati ominto naro nere otwanchete sana korwa Canada, ogogo Elizabeth Moses. Naye baba tokonimbia mono sana. Aye Sabeti. Nagwakire amaguta. Sabeti arwakirwe keranya. Eh. Naende bono aye egento naende masikani ande ngokora aria ng'a noro among the very first people go comment. Bakowatch. Naende akowatch episode bionsi. Ndagoshare sana. Eh. Bagocha kwarana. Mokore amagoso mwebe Baba Jackie. Baba Jackie nere ne support enene sana. Tiga tiga tiga. Bono Kara tiga. kwankwani noembosa kwankwani noembosa Kara naba tiga. nakoinyoire. Tiga. Antivirus nko. Kara kwanera ngo Baba Jackie. DJ Studios Baba Jackie. Aye bono ase baria bachagete barenge abata ang'e na abatang'ani gotwegena korwa ediaspora Ekero abanto bande bakorora ng'a egento eke ngoku kere, you are among the first people goto ko believe in us, go trust in us. Ogatenena naintwe korwa gotokwanera, ogatenena naintwe ekero tware go launch omo amatunda ya obwansu kere kera omonto nanyorete ebinto baba Jackie akorete oka lobby abanto ba amachuma na amasase mpaka tokanyora support eywo in one way or the other yatoikire ase tore. Baba Jackie mpaka ekero togokwana. Abana bande aro inche nkomanyete buna one of us. Kenya Nyasae agenderere gogokonya, Nyasae agenderete go agenderere gokomentera. Ogosoa online bana kwabeka ebibindi biaito, ogo stream korwa YouTube lakini obekerete abanto buna estudio okabwate naki ere obekerete abanto bako watch togenderete ko earn views naende togenderete komanyekana. Tiga Nyasaye, Nyasaye ore igoro ore twegenete abe naye. Omorero arage iga okorokwa ng'a Charles Matoke. Chinkobi echi nechiao. Motebi asante. Motebi asante. Ah, Charles Matoke nere akorwa ediaspora. Ase abanto baria eh, ase ogoteba obomaene babwate enkoro endabuse n'Charles Matoke. Tiga Nyasae agosesenie ase emepango eria obwate yogokonya abanto babwate chitalanta gusii engima, Tiga Nyasae akoe obong'aini, chisemi, naende akoe ebinto. Egwera ase omoyo obwate bw'okorua, tiga Nyasae agokoiranerie ase obong'ora. Tiga Nyasae agosesenie, naende mbuya mono ase support, okowocha ebipindi biaito, okorwa chicomments, naende anene mono, ogoaka esimi kwamanya ng'a mbuya tore. Nyasae agosesenie ase noe financial support eria okorwa. Thank you so much. Aya, George Nyakundi korwa Minnesota, Shaku, Shakupei City. Shakupii? Shakupei City. Ng'ana Ya, ya. Mokonye gosoma. Shakopee. Eh. Shakupei. Eh, Shakopee. Shakupei. Mbuya mono, mbuya mono abanto baminto. Onde bwensi okowatch, nabo toranyare gokwana abanto bonsi amarieta. Naende nainche nangoteba iga, abanto baito mbarorire twebire naende bare abakong'u sana naende tobancheti Yeah. korwa egese FM aria. Buna omosubati okokunana Ediva. ediva Ana ange. Okoro bibumanire bya Nyamira Kabisa. Nemamba nere kogukaka Williams Atandi Yeah. Wamanya. Orikomonoka enchogu Yeah. Kaka aye ne kiongozi. Kaka ogwa okoira chingaki chiao from your busy schedule goaka esimi komanya ng'aki abana ba Ndizi family bonsi pi mbuya bare. Okobori ng'a rero tindochi antivirus rikuba rimoriete mbuya are eh, kwabori ng'a monto gete mbuya are okomanya ng'a ewelfare y'abanto aba mbuya bare. Naende okoira nonya chingaki chiao nonya gotokwana aria ase embeo na gosupport na gotebia abanto ba subscribe naende batoe amagoro mbuya mono. Kaka mbuya mono Seseniwa. Nyasae agosesenie. Mwami okamara otagete gocha gochanga mono totarakora. Jason Mogire. Jason Mogire ane ribabu, ndaigo baka noterire esae. Kumbe obuya bwao tari ribabu bwachagete. Mbuya mono kegima. Naende ekero nkorora okunegete na egasi togokora buna Ndizi TV, nkoigwa buya mono. Naro okorokwa Obama Junior, Misati. Buya mono kegima. Bono ase eng'encho totanyare gokwanera bonsi, intwanderere kora koinyora ng'ora ng'ora. Naende togocha ang'e ensa iga, mpaka tore nonye na etown eye yaito ya Bosongo, nkoinyora ande Steve, Steve KPLC inche momanyete. Bono toche omonto tokoroka ng'a Faith, Faith nimanyete gose Faith Wandera twarenge nari erieta rironge. Niche Jared Momanyi ore Le Premier, mbuya mono kegima. Omweshimiwa Songorogena, tiga Nyasaye agenderere gogokonya naende Ah, aye. omentekane. Tiga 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 goteba iga. Mbare torakwane totome amaiga, aande mbare togokwanera Nyasae abakonye naende abae enkoro eyio momenteine enkoro eyio. Mheshimiwa Sonko Rogena. Abanto mbare bagotoma amaiga oka na goteba ng'a tiga Nyasae abakonye, lakini aye ase Nyasae agokonyire, you directly support evijana naende gwa support Rindizi TV naende ase emipango eria obwate ase ogoto support in future, tiga Nyasae agokonye Ase ebinto bionsi pi ebiasara, na emepango yonsi pi obwate ase amaisha ao, sonkorogena. Twagosabeire amaya ase support ogotoa. Tiga torelease omonto oyomo ore iga iga, Aende egento mo- mosubati na- Aratokia. Omonto nare tokorelease atagete asomere ama amatemu, agoteba gaki ntagete gosomera amatemu, ng'e eshout out eyemo Togokwana rende nsome. nomonto oragerete. Okoro akorokwa ng'a Peter Momanyi. Multimedia University, gaki kende ekero asoma. Kora omokia. Peter Momanyi. Eta amatebo. Shout out gaki soma. Soma na Sheila, Sheila Ahmed. Tumekusalimia gwatonyorire live rero. Eh, Omonto oyomo nainche gaki komoranche ndarelease omonto oyomo, efani yaito enene sana, Samoka John korwa Texas. Kai Samoka. Mm. Ongosire agere Samora. Samoka John korwa Texas. Ali tikasha Kwani. kutamkia omonto gete kwa mingi. Mm. Samora kibagendi. Director. Aye, soro. Director. Aye, soro. Mosubati noro mokwana iga iga. Washington. Otwanchete mono, okorokwa ng'a Nana Ediva. Ediva. Inche nare goteba iga, nkobwatia inde nonya nere ebipindi biaye ase buna agokorenta ebipindi ase embeo, nonya eye YouTube channel yaye nkowochi inde, inare gosaba rituko erimo ache Ndizi TV, Yeah. toraakite nere. Kabisa. Nana ntogotagete iga, eye nere support naende oratoe oche iga iga, Nina oko nokoboko bono. Ediva juu, ediva juu. Eh, Simba. Eh? ebiongozi ase abanto baria bare obogambi tiga baria bakorigia obogambi mbare baria bare in sitting capacity y'obogambi eh? Yes, in sitting capacity. Gose omonto Mbare bare in standing capacity. Ai, osoro koratiga. Eh. Aki efani yaito enene, nere iga iga twambire twambire kweba. Akoroku Wilfred Nyasani Magara. Obakwande naende nabanchete mono. Ah, Willy. Eh, Willy. Yes. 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 Willy nomonto oito. Ogocha oratutugere na amatunda. Amewasalimia na nawapenda nyote. Gaki Willy tiga Nyasaye agokonye obwate enkoro endabu se. Nagoteba ebiongozi mbare bare sitting in capacity. Yaani bare uongozini eserekari ime saii. Omonto are omobunge atakeire gotoka Nairobi akorosia chisheria, lakini ekero mo noe mogokora egento gekorokwa ng'a movie launch, akobeka egari yaye amafuta ocha specifically tari okoenda korora abanto bare bogirango, lakini agocha bosongo osoa oisaransa for more than 3 hours origererie emovie. Kiongozi Silvanus Osoro korwa Bogirango agoteba ng'a Bogirango emese naye kiongozi mesa ase amaisha ao naende bigocha binde bionsi bire enchera asore ase support eria okoa ebijana tiga Nyasae akoruserio naende agosesenie. Arieta are omonto omong'aini. Nonya ebinto ogokora, Ng'a okoba nabo omosoro. Ebinto ogokora nabo ong'ainiete, na inche ntagete ng'ainie nkobwekane. Bono togoteba ng'a mbuya mono, tiga Nyasaye akomentere, naende ekero togokura aye nkoigwa ore. Otagotebia abamura bamino baria batari koigwa nabo nabo baigure amato bategerera ekiagera aa noo ebinto bikoigekerwa mambia na mambia ende, ogosangi ng'a twensi ntotakeire tokwanerane amo. Omonto onde ore in sitting capacity yaani ore obogia obogambi ime, sitting and standing capacity ore eserekari ime, kiongozi osikire Kenya engima, otabuge ng'a nake esimi komanya gose Ndizi TV mbuya bare. Kiongozi Simba Arati. Aye ne esimba, naende tiga obe esimba mirere kogera Nyasae tiga agokonye ase eng'encho ogokonya naende obwate enkoro y'ogokonya. Mbuya mono kiongozi. Tari siasa twasoa, intwe to etogo appreciate abanto baria batokonyire naende twaikire ase twaikeire. Bono onye kwaromwa naye tebia ekiongozi kiago getokonye. Aye ise omonto, inkoroche bwana. Nenche nakoira amaiga amanene sana omwana ominto. Ise omonto. Ise monto. Ise monto. Aya, omosibigwa nare nere otari insisting lakini ochete agatenena naintwe engaki eria totarenge twatagete obokonyi ekero tware korwa ching'umbi korwa amatunda ya omwanso. Omweshimiwa Rachel Otundo. Obwatete omong'ina ogoikaransa iga aria naintwe, okaganya mpaka togakora, okarua amaoni, naende ntokweba. Marcelina Mosibori, baba ntokorochi naende togotanguete buya sana. Nomwalimu o Nyaikuru gose? Ee ke, ee nomwalimu tokerete iga kare. Aye baba ntokorochi buya sana. Wycliffe Nyakondo, tunakuona. Tunakulola. Kabisa kabisa. Alafu abanto bare baminto nabarabwo bare ang'e iga, Etagete naye okwane omonto oyomo, ase eng'encho estyle okirete, korora totageti totageti go appreciate abanto. Abanto mbare bare ang'e iga iga ang'e nase tore, naende bagocha batoumera naende batokwana buya, omwesimiwa oria naki akorokwa oyo Doctor Doctor onyore daktari Daktari. Daktari nere erieta riagokorera etari Lakini abanto baito bare Mlolongo, abanto baito bare Syokimau, abanto bare Utawala, Kayole, Githurai, abanto mbare nanyorete bakare bakagochia iga aria Kilimambogo, Tiga Nyasaye agenderere kobakonya, bono rero twachakire gocha chitaoni mpaka gochia Keroka. Aye Osoro, abanto mbare. Egepindi kogiasoka iga, goika agoshare immediately, naende abwate etimu agoteba ng'aki, inye etimu yane nchuka iga togocha egento amo. Omwalimu okorokwa ng'a omwalimu Nyariki, esukuru y'abaiseke ya Ichuni Girls na etimu yao yonsi pi, mbuya mono. Thank you ase esupport. Mbuya kabisa Nyariki, mbuya mono, mbuya mono. Naende ekero togokwanera naende chisukuru, abalimu mbare na abande mbare abalimu kweri kweri amagicho. Omwalimu nare iga iga ogosomia esukuru ya mixed, omwalimu gete omong'aini ase abalimu baria bakorenda abana buya naende basigete abana, ngocha komoreta ande tokwane nere, otakeire gocha kobu kobua chitaji buna tabichi. Omwalimu omonyamokenye, Aha. otagete bono kwa ngokwana iga onye komomanyete ere tari kong'ainereria rinde, ngokwana iga kwamotebia ekeene. Oyo omwalimu ochire nkuma, otakeire koegwa chi chiaward buna tabichi. Omanyete tabichi bono? Tabichi ribu. Aki, the best teacher in the world. Eh? Best teacher in the world. Yeah. Okoroku kabichi. Somebody tabichi omogusi. Kabichi rero omanyete ogosamba echiro eria aria. Million right? Karatiga. Mama the best teacher in the world. Eh, eh, karatiga na abarimu. Kanje tibasoma Abarimu naende. Kanje tibasoma. Eh, abanto babito mbare bare oge abanto ba Nyamarambe. Togoteba ng'a mbuya kegima, Nyasae agenderere kobabwatesia, ntoche tochake etua bwango iga, etua ekorokwa ng'a Ndizi TV Mashinani. Tokominyoka kere echiro ya seino, twacha twabeka esinema eria enene, twarokia chimovie chiria chire chia family friendly, erinde abana na abanto abanene basoma buna emwanchi Truvena eye abwate amang'ana aye chifamiri chinyinge chiria chitari konyara gosoa online, nabarabwo banyore amafunzo aya. Igo ntotake tobwaterane ne chiMCA ao, na onde bwensi ore korwa ande onsi oratake ng'a tonyore etalent korwa eward yaye, naende toche torokie abanto baye tobasomie, mono ase chimovie buna eya mwanchi Truvena, Naende tosange nabanto ba sobo, nabo togo totagete kobwaterana nainwe, tonyare gokora etua igoro Ndizi TV Mashinani. Ah, egento kende nare goteba, omongwana nare oria etown bosongo ase akorokwa ng'a space net okorokwa ng'a wiki, big up sana. Bono toirane ase epoint. Onye gwakwana space net goika ntebe ng'a amomura ominto o center point aye nomonto omong'aini, kenya Nyasaye aenderere gokobwatisia. Eh, ah, Ntwakwana ng'a for us to do Omwanchi Truvena part 2, we honestly need your support. Oise korigereria abanto aba baisaransete igaa, ne chiactors bonsi, na abanto bare emiaka emeke, abande bare esukuru, na abanto ngaki chinde bakorara nchara, Barwa nokogoro, omonto okonyora amenyete kiogoro, lakini agotara nokogoro korwa kiogoro, erinde aike gose nyaora goshutia egepindi. Naende oirane nokogoro gekogera ase ki? Budget teiyo. Tindateba ng'a nimblame egovernment yaito ekero tegosupport lakini inche tindi koba blame lakini your priorities. Since talent is not a priority, Nabo togokwana directly nabanto baria Nyasae atoeire, abwo bare amashabiki aba batorigereretie saii. You are the people we depend on, inwe nabanto mogo build talent for even watching that is enough, sharing that is more than enough, eh, talking to somebody gokwanera omonto ng'aki kwanya koigwa egepindi gete gekorokwa ng'a Ndizi TV, kwanya koigwa omonto okorokwa Okiondo, kwanya koigwa ng'a Osoro naro, Antivirus, bagogochaberia, That is enough for to make popular isikari abanto abange barigererie. Twarure korwa twarenge 6000 gose 100 subscribers mpaka sahi twekire 47000. Subscribers nabanto bagotokonya erinde noe YouTube etoe noe egento gekorwa ng'a eadvert nari toranyore noe ebesa yokogora amache okonywa ekero togokora noe shooting. Moise gotokonya toike 70,000 subscribers it will mean a lot to us naende eratokonye tokore nonya ebipindi ase enchera yoboraisi. Kindly ase obwanchani bwaino ase mwatosapotire mpaka twaikire saii. Encourage a neighbor, encourage ejirani, ejirani nere neighbor? Ejirani nomwamate. Encourage ejirani, encourage omosani, encourage nonya mokao, nonya egirlfriend yao, abe omogusii taba omogusii. Motebie aye subscribe osapotie abanto aba. Kindly toise goika 70,000 subscribers it will mean a lot to us naende nairoirorie era mean a lot to us ase obwanchani more mobwate. Take your bundle noo okogora ebundle yao okorigereria egepindi it means a lot. Amashabiki onsi pi tiga Nyasae abasesenie. Lastly eh, ase egepindi eke twaigwananire ng'a ntwakwana ng'a goika kegenderere in one way or the other. Intwe ntogochi korera obisi ya gavana ng'a toe chibesa erinde toshutie emovie. Eba nonya ekero twachagete korwa twarenge zero mpaka ase twaikeire, na abasani aba bakogocha iga iga nabo batokonyire twaikire ase twaikeire. And we can only depend on you people, omonto oria orarwe shilingi ikomi gose emia eyemo, oyio nere omonto o maana ase tore. Intwe torateba viongozi motokonya, onye viongozi more iga iga gose omonto korigerereti okare gose momura omwabo ekiongozi, motebi ng'aki ebijana mbire iga bikwerigeria basapoti bapromote eculture naende basomie abagusii. Kindly, onye kore diaspora, your ten dollars or five dollars or one dollar or 20 dollars or even 50 dollars will mean a lot to us. Enamba eyio twaruya esimi eh, ekorokwa ng'a 0716 175 485 eh, rieta nkibagendi toma any little money you can have korwa diaspora we will appreciate abanto baria batore ebinyoro amo iga iga Bosongo, Elbagon, Nakuru, Nairobi, Mombasa, Kenya engima na Africa. Koranyare gotoma through paybill, you can use eh, yani till number lipa na mpesa buy goods and services nabo ogotumia 61 81 35 support nonye ne siringi ikomi gose emi gose mia mbili gose mia tano chiria oranyare ase ekewango kiao erinde tobe capable Kogendereria Ndizi TV yaito ase goikera ase ekewango gete otari kogora nonya embundle oraigore etv yao iga otune Ndizi TV buna ogotune Citizen TV. Eyio nere dream but for now kindly support us and God will bless you abundantly. Nakwanire egesongo by the way. Bono abanto titubeka amaboko amo twake gokionda chinguru. Nainche tindi kobori kura, inche tindabori kura, tinaibeti kura, igo tinda tinda complain. Bono antivirus tonareti gokira iga kwa ngikia babwate aria gutora. Ngokorera ande echaga ya. Abanto baminto nainche tiga naimokia efursa eye ake kogania mbuya mono sana. Efursa gose ribaga eri. Binafsi. Au kitezi. Kishikire kishirikishe. Eh, sorry. Kwana egento onarete. Okwana ore Kiswahili ende korwa. Siko ino mbeke boyo. So abanto baminto buna abanto abaya nini buna inche personal nigo ndire omogoko sana Esapoti eria mwarure iga aria, mpaka nabeire nkorokwa antivirus, na okiondo, osoro, gocha be, nonde bwensi korwa abwo igo, nkobaene mbuya mono sana. Mbare omanyete motamaeti marieta ane rero tiga mbatebie esiri, nigo nkorokwa Andrew Momanyi. Abanto baminto, egento eke okinyore gokwana amang'ana ya emovie emovie ene, tari inche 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 tintagete gokwana motebe nanyetogirie, ninwe mwakwanire, emovie ene engiya, naende ntoagete esabu ya okorosia chimovie chingiya goetania echi twakorire. So, emang'ana buna ayio omanyete tobwate oboko ebinto ekero kegochaka tochi intwe togoesupport, ebinto na ebike ebike okonyora bigotorema, na eki egento giakoremire goika oirane inse. Lakini bono kobwate omoyo bwa ogotosupport, enamba eye mwatebigwa naende inche nkonyerorera ande, abanto aba ba ng'umbu enamba echagete 0716. Bonsi abakenyera abang'umbu, toyo abang'umbu boka. Changa, changanya, changanya. Aye bono togosareria inche nakwa ribaga. Abanto aba more ng'umbu Bono more nakora igo name. bono Bono inwe bono rwana mosikane. Ekero otaitwe ndakwane. Rwana Bono mosikane. iga omanyete twache live. Iga atari sikari iga nabo oraise kondwania iga abanto baminto mbare abarase gonkonya. Naende kogwaka chibanta ama inche omanyete. Gochaberita ya. Enamba bono y'esimi, 0716175485. Eye nenamba y'esimi egosoka kibagendi Walter. Ebaby buy goods aria 618135. Igo gogotoma nonye siringi ikomi, elifu eyemo, chitoro chionsi pi, igo nario ogokora ki? Ore ase gotosupport. Mbuya mono abana baminto, nakwanire abanto bakorwa marani, korwa nkare marani, kigogi abamura baminto bakogochi korwa YouTube, abanto be chipikipiki mwensi pi ninde nabaire mbuya mono. Gaki abanto be chipikipiki. Abanto be chipikipiki batwanchete. Abaya. Abaya! Tiga na- eh, sorry, nare gosaba ng'akere omomura ore iga eh, Esimi. Ah, esimi ning'ake. Nobwate credit? Eh, Ashanti Desire agoteba ng'a ng'e enamba yaino ntome siringi mia mbili saii saii korwa Texas. Timanyeti Texas ata TX ng'ai? Texas. Tanzania. TX. TX. Gose thanks from thanks. Yeah, thanks. Thanks. Now from TX. Thanks. Eh, bono Acha TX. I send you now, $200. thanks. 200 from TX. Uh-uh, Yeah, 200. Enamba eh, Ashanti Desire enamba erankwa 07 16 17 54 85 Mbuya mono Nyasae agosesenie ase eki kwarure nomoyo omorabu. Mbuya mono abanto baminto bonsi pi kera omonto support yaino nere ekere toisaransete igaa ntomanyete tari chinsa togosaria ekero toroche abanto moragande togenderete gokwanerana oyio noro omogoko oito Omochengo. oyio noro omochengo oito bono ekero totagete abasubati mbara ninkoroche topimete naye baba nasigara ndete next oche gocha igaa epiripiri eria obwate chinsa chiria obwate amatemo onyerete gocha Abanto baminto ekero otomete nonya 200 nonya 500 nonya 600 nonya 10 1000 kera. Ekio ekio chigotokonya sana ase eng'encho everyday we incur expenses. Estyle ende ere soft yogotokonya neri yogoshare buna mwatebigwe naende oria otara subscribe obwate egento keria ekebariri getigarete oo gekune kebe grey obeke na ekengere. Ng'aki keratokonye egento eke? Much as your view ngotokonya ere Ogosubscribe enamba chiria nario nachio nachio kobili ogochi korigereria gose kobili gose bidco nere ekorigereria ekero tobwate ng'a we are a platform you can advertise through. Bakorigia ng'a subscribers bare ng'a mobwate barora 47 aye nimobwate emetienyi ake igo tomanye ko advertise nainwe. Bono nonya na okweonia ase eng'encho that is basically enchera eyio nero abanto ba youtube bakorosia chibesa nonya na emedia nonya chiri chimedia chinene tobwate Kenya yaito nonya Citizen TV chibesa ase chikorwa ne chi advertisement. Lakini onye tobwati viewership eisaine, tobwati subscription chisaine, nabo otaegwe egasi ya ogoadvertise. Kuna egento ekio, tebia oyonde akune, rigia chisimi chiria chirang'e gokuna, ogosangi gwatokonyire. Mbuya mono. Momura naro akorokwa ng'a Wilfred Magara, agoteba ng'a enamba eyio nimbwate chiribu ibere iga iga, ntome saii. Ayio nkagete oramoe igo. Omodirector, eh, torikere enamba iga abwo, erinde abanto banyore ase oborahisi. Naende naro agoteba ng'a mm, inki ateba egesongo nigo ekong'u. Ntango translate. Eh, abanto mbare bakoboria amang'ana ye chi t-shirts ne chihoodie. Chihoodie ne ekwerende. Esweta eye antivirus ya Example, beka example aye. Chihoodie. Chihoodie echi ne chi t-shirt. Chiri very good. Eh, chiri very good. Karatiga antivirus. Gotari na Eh, onye gotete ehood gose e t-shirt eh, ogoake enamba ekorwa ng'a 0714 162 444 erinde togotebia buna okoyenyora eh, we can deliver ase ore noba ng'a Nairobi ore neba ng'a Mombasa neba Gusii ore we can make arrangements togotebia buna okoyenyora mbuya mono ase support abanto mbare bagoteba naki twakwanire mono amarembo aya tigokwana baito Bono morakwana Viola, mwakwane mwakwane omwana okorokwa ng'a eh, chakango karakwana ng'o Abekango. She was to talk fast. but then I talk. karakwana amaye Karakwana gokwana. amang'ana. Abanto bare ng'a due to public demand omwana oyo atagokwana Aye bono sikia etuki naki bagokora buya. Eh, sikia etuki eyo. Ah, baba Oroche? No. Ekero tatakwana Oh, mi na, nataka kusalimia si, sinaongea okay Mora Anthony I salute you John Samoka and Naomi Nyakea yeah and Will, Will, Andrew Wilter Wita. Ah, oyo atarakwana rende Cliff Ombaye from uh, Texas too. I need the number. Omo-director ake tobekere enamba yao. Gochisa abwo reply nere ase comment yao bono iga tu anyore enamba eyio. Naro otagete Western Union account. Western Union account ere. Western Union. He's from Netherlands. Eh, Oh, Netherlands web. Netherlands. The Dutch. Iga agokora iga, iga ago uh, erieta rikorokwa ng'a Kibagendi Walter. Eh, Nabo ogotoma Oyo noyo Netherlands. eh, to contact ase enamba eyio twaenanire ekorokwa ng'a 0716 175 485 nabo oko whatsapp gose omeke direct call Oyo Colonel Omwesh. eh, so that togotebi buna oratokonye through Western Union gose ng'aki PayPal ekorokwa Nabo iga aye, Eastern, kwakwanire. Eastern Union nero. Eh, mbuya mono omwana naye gwate gotakire Aya. gokwana Ngokwana. Oyo okore. oyo orakwanire Amaiga yo. eh, Ba- Mwakwana, okionde okwanire, nache kanya okwan- okionde akwane, okionde okwanire okorire amang'ana onsi. Omoto omwana oyo onde atarakwana, rishabiki riaito rikong'u ase erieta Javan. Eh, no, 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 Javan ari mwana omong'aini. Oro kiondo na kiondo na ogosupport akanefi. Javan twagokwaniri, naende ntogwanchete mono. Javan Thanks for the support. Goteba nde gento gete Javan? Goteba nde gento gete? Okay, tiga natigere gane omonto omuya naende support yao twa ntoyinoticeti naende aye you are a brother to us. Eh, omwana onde naro akorokwa ng'a Sylvia Kenyanya, Sylvia Kenyanya Erio rite riko sound familiar. korwa Saudi Arabia agoteba ng'a tomoe e-account number. Kindly Sylvia, enamba eyio y'esimi ekorokwa ng'a 0716 175 485, WhatsApp sayi, toma emessage ekorokwa ng'a WhatsApp, gose oake direct call eh, so that eh, otomerwe account number. Same Thank to you. Jacqueline Kinanga pia ako Saudia. Jacqueline Kinanga. Nyasae abaseseni ase omoyo oywo. Bono tiga nkobwatire Sigara. rende, gose aye ati koragenda gosoma news. Inche sigara. Sigara ng'ata ng'aki. Ati oira ase okoba omosacha oisaranse igoro ase kare aisaranse inse. Iga akorimera iga. Igo kwamokonya gochia. Kwandamire, kwandamire. Ai. Ehe, bono naki ngochaka. Oh, ntarakwana ngotebi Brian Mwamba, gwateba tori korwa mia mbili yao mpaka sigara akwane. Tindi gokwana otaratoma mia mbili yao. Anyway, thank you so much abafans bonsi baria bore isiko iga aria, onye tari inwe kanga ntoiyo igaa. Eturn up yarogeti iga aria ase eturn up ake gose views gose likes gose comments aria ase Reception. Turubena, Register. nengiya sana. Eregister Okiondo, It's lakini encouraging. reception ya Busy TV. Negento ekiya sana, monya koboo gaki, we expect to do better. Enchera mwarokire iga iga ng'a mia mbili hamsini ya emia, wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba. Ngokora more iga buna egosori buna na egosori, toikie omanyete season ten naende tokwe naende toboke togenderere season 11. Alafu naro oteba ng'a togende chi chidiaspora chikorokwa buna gose Nyakongo, wapi wapi, abwo nabo bagotenera season two. Igo ng'a ntoba exclude mwensi noo tore amo na erio totanyare go gokwana chinse, ntokore kwanza ase twatarire ntochake korwa Nyansiongo ntoike town tokore chinse echi chionsi gati aa, Nyansiongo abanto ba Nyansiongo, timanyeti gose network nero, but I hope nabo more online iga twanya gosapotana. Shout out to Seraphin Gospori, omong'ina omokong'u sana, efani enene, timanyeti gose nobwate YouTube ase esimi yao, lakini nimanyete ngotosupport ore, eh, tiga tobwaterane, timbwati ande nararire. Ah, Kevin Nyaora nere akoboria ng'a enamba ye support nereri, nko nkonyora ore reply iga abwo, Ah, lakini enamba twanyenanire ere 0716 175 485. Onye kore isiko ya mache ng'umbu, ogochaka ng'a plus 254 kwamanya kobeka 716. Mbuya mono. Eh, Ezra babere akobori nakare nakwane naye kando. Ezra, ee gaki, tiga nsuke gochia iga iga ndarue ase ase ecamera tokwane bono iga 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 iga. Baba karakwana ng'o? Ruta mboto. Ruta emboto. Ruta egebuyu. Seka no seka gwoka. Gose otenene abanto baria buna oitire chinchoke. Okio naende twase gwakitiga iga gaki. Omwana oyo. nomuya ore, oise koba togokwana nabo toragechiwe. By the way inche nkobairaneria ng'a mbuya mono, abaminto bonsi, ase ogotosupport, ase ogotoa omoyo, like me this is my first time nkoactia ase Ndizi TV, ase enini eye ya Omwanchi Trufena, but the feedback mwang'eire it's so encouraging and I'm like I'm eager to work more. My friends from Dubai, US, Kenya here, nawapenda tu sana na nawashukuru sana na najua kuna wale wenye hawaelewi Kikisii but because of me mmeamua ku subscribe na ku watch just to see me. I'm so happy, I'm so overwhelmed for the messages zimekuwa mnaniandikia inbox, calling. I'm so happy. I'm so grateful and I promise you we're gonna go far. Na I'm very sure with the next coming episode zenye zitakuja the next part like the season 2 yenye tunataka kuleta it will be more fire. Just Itakuwa moto. stay there. Don't go anywhere. Tunawapenda sana na tunawarank tu kwa sana. Eh, rabera mbakobori riswali erimo. Eh, nyomba koiborerete gose nyagitari? Nyumba by the way. Yeah? Nitengemurire On a nyumba. serious On a serious note, nilizaliwa kwa nyumba na okay. Sikufika like hiyo 9 months the way wanafika. Nilifika 7 months or something I think so. Ndere irange neliga. That's a true story. Believe me not. I'm not lying. Nakio twarerete riberera. The seven kumanya ngo bathe. Ekomanya ngo bathe. Omwana arie Anthony akobua embata iga. Anthony oboge ngotenena ekero message yachire iga aria ng'a gwatomire support. I promise you I will stand. Ah, ah, tinigotenena igo. Oranyore chinchoke Ah, chigokwana. tiga abanto baratome ebinto ntenene. Ah, Max, maximum babanto 10 bono iga bari mokowatch batome egento iga aria I will stand. But I will take my time ntenene mondigere. You will nyegela. I will nyegera. Abatocha twaurugo. Ama director torigerie omosiki oyio motindi. Motindi. Totimberie abanto. Eh bono. Eh, omwarimu ominto naro kare esukuru ekorokwa Simiti. Yaba nanche orabera. Narerire ng'a Okorokwa ng'a Mister Atunga. Jared Abura from Bungoma. Tuko pamoja. Alikuwa mkolera yeye. Hiyo support ikam. Iga. Unamulola. Tunamujeki. Nkimawasegera. Silas Nyakundi tunakuona pia. Hiyo support ikam Acha through. kutukausha. Sisi tunakujeki bana. Tunakuzii. Atuna otherwise. Mama, togenderete iga abanto baminto. Totagete kogenderera kobainyoria ng'a subscribers. Eki nakio egento ekenene tokobasaba. Ekero twa ekero twachagete korwa inse aria, mwa morigereria buya ekero twarenge 10,000 subscribers and below, ntware konyara gotangasa nonya na ebiashara bia omonto. Bono igo twatangazire ebiashara naende amachibu tokonyora namaya, lakini abanto mbaro abange barache bakore egasi naintwe, batatu bataegeneti ng'a ntobwate influence. Lakini baria aye ogotogochia ore Qatar, ore ande onsi, nabo ore ritimo, ritimo bwati gwateba? Ande onsi. Egento nkere orakore abwo asore naende otokonye sana. Gocheki kwanza ng'a nobatete egento keria kebariri, nosubscribeti ase esimi yago agwo YouTube, buna ogosubscribe kende nkeigo egokonacha, buna okobeka ekengere egento gioka egekomenteka nkeri ng'a egogotomera enotification saa kumi kamiri ng'a Trubena oyo ICU gose egento gete mono kegenderete. Esubscribe esubs buna okomenta oyomo gochia igoro, Na intwe twanyorire nkonya gosukwa toroche ase echance ya okogenda nonye Safaricom tobate ng'a toe ebiashara tobatangasere ekiagera ntobwate echiro ntobwate kore abagusii ntori abange sana. Abange. Yeah, abange. Abagusii tore abange naintwe totagere kwa Abagusii naende tokobiara, tokoibora. Aye bwana CEO, eh, Wilfred Magara agoteba esupport yaye yaikire mbuya mono eh, na Joe Murang'a efani yaito enkong'u agoteba Osoro akwani Gesare, kwani nyomba. Kwani nyomba yao. Tweba Filomena, Filomena Kerubo. Ntokoroche kabisa aye nefani yaito enene eh, Filomena Kerubo, Filomena, Filo. Ntokoroche aye na omonto oito kabisa ore rinyinga riaito na tobe tu togosoka ogosoka ase rinyinga riria riomoerio. All the way from Kansas. Ka, ka, Eh, by the way, Kansas. Kansas City. Kansas City mache ng'umbu. Kansa nero na Kansas City Kansas City. Oh, Kansas City. Kansas City. Kansas City. Ah, okay. Eh, omongwana nare eh, ogoto support naende ekero agwete ng'umbu agacha agatende mpaka ekero twaenkoegwa ebikombe iga aria ase are korwa ng'a Hotel Camel Park akorwa ng'a Dan Boss. Dan Boss. Dan Boss. The boss himself. Salute. Dan Boss, thank you and big up for the support. Mbuya mono. Alafu Dickson Moogi eh, Okiondo omwakere esimi from Barracks. Kahawa Barracks. Ah, Moge. Moge ngokwana toraekiri igo. Alafu Ashanti agoteba in fact nimetuma 500 instead ya 200 mbuya mono Ashanti, ashanti, buna egetara asante. giateri kegenderere boigo naende chinanasi chiaru gose ito Kisii County tunakupenda Eh, Asante, naende asante, asante. naende Asante, nchete asante. ko to appreciate chi musician echi chiaito batokonyete ase movie Faith Stan na Forever Young Kenya Contempo. na Contempo Yeah. Migi. Na Migi. Championi. Mbuya mono. Omonto okorwa ng'a Babu G. Science. Omoisi omomwa. Papuchiso maniso. Papuchiso maniso Omoisi Oyo omomwa. papa. Yesu. Naende Nyasaye tari monto orakore ogosoria omanyete. Nyasaye, tari monto orapimire esuti. Obeke egari, ogende Akogoutora buna egesiri. Kare kwagaseri kwemeyega bono igo okorangeria. Eh. Kwanya kori chimena chitabekiri maguta. Chikorora se. Chiberire iga, chikabekwa omonyo boka. Chitioke. Chikorora. Chikorora. Naende oumire obokuba boria omanyete kori gesa okoruta iga egasuguri iga emeka ribero gete yesu igo chenga buya iga Aya, aya, aya. Kwataka gokora ki? Mwanya kogontara omochi, kende getayo obosi bwerete. Echirani mago time saa sita kamili amaye korigisia obokima. Papa kwangire ng'echire nakebwati tochi koria emerero Obe, gosaba omorero. okong'enereria omorero otagete ati amachani makaigo Egeisero. Aki twarora aro omwana omonto. twarura Are, are, aro twarura. Noende titiri twarura are. Na nabo tokogenda are bono tobwate target ya 70,000 subscribers. Abwo nari mwatoikirie ase, naende chinguru echi chire ase amaboko aino mori mwa subscribe nari motara subscribe nari motwanchete. Subscribe eki nkonya goterera rioka rioka. Ogotera okwo nabo korabe, omanyete gotera nkoro ogotera riria buna nabo togwancheti, ase eng'encho nkobugia gokora rioka kwasangi kwabo kwagwanchire. Bata subscription, share, share elink eyio naende o encourage baria omanyete ng'aki subscribe to these guys, ogosangi gwatokonyire sana. Bono ntogocha kokoboria ng'a ng'aki ng'a ntotagete kende ng'a to bono ne bidii yetu torosie ebesa goetera ase chicorporate chiria chigotangasa ebiashara biabo. Jonathan Ondieki, bora ase ogosiri nyoko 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 biara na omwaka ore koera, naende tiga Nyasaye arere kobaremia, nyoko nyoko koro. Tiga Nyasaye arere kobaremia naende Nyasaye akomentere ekiagera naende neshabiki rigiya naende ngotosupport ore. Aye narorire omonto Diana Bloggers agoteba Antivirus rero nkaikoira esimba yago bochaberi nikondani kutoka Ujerumani tiga bono ngotebie geki rero nagakera namwembo omanyete omosubati oyo ache gocha agache gosaria eshow ase omanyete buna otari gosorana naye Aende ebibiri. amanye goika aa amanye gontebia namenere koria omwana Ebibiri. Ah, ebibiri Nomorogi. Ah. Evidence nogambia omorogi ekina. Nogambia omorogi ekina. Mokorete ebitina Ah, bakanga. tigatante ekere ekere. Mokorete ebitina bakanga. Ah, omongwana naro okorwa ng'a Dennis Orero ogokomment kere clip tokobeka ng'a I'm watching from Boma Hotel. Mbuya mono osesenigwe. Barikiwa. Omonto nare tamanyeti ng'aki akorokwa sese something sese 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 studios was here yaani aye gaki nomonto omong'aini korwa Facebook mpaka YouTube nkokorigereria rinde sana sese sese Williams sese gaki are omonto omuya CECE are omonto omong'aini omomura nare akorwa Nairobi okorokwa Murang'a Job agoteba ng'a okiondo keria amache okiondo amache nobwate orakiri. Amache? Ekende aratome nki? Amache. Wycliffe Nyakondo. Mbuya kabisa, mbuya kabisa. Jacqueline Kinanga, Joylin Mora, Justin Ondieki, ah, Nyangaga, Nyangaga George. Nore omokong'u mbuya kabisa twasalimire omosayansi buna gwatotebiri. Uh, omosayansi noa kare na intwe nere arache abakwanere. Eh, ndete koenderera goteba ng'a mbuya mono ase eng'encho y'esupport mwatoire naende. We don't take it for granted guys. Mmekuwa na sisi since day one, mmetembea na sisi, wengine mmetujoin hapo katikati, nguvu imeendelea kuongezeka and we are now headed to 70. We are not even saying to target 50 because hiyo najua tukicooperate tunaweza gonga hata leo na kesho tufike 50. We are 3000 shy of 50000 uh, subscribers. Lakini mogotoiki 250, mogotoiki yani 70 eh, in a month or so. Bagokasirika baike nonya nime. Ogosangi mwatoikirie mwatoire zawadi gete ya bene enkong'u engiya kobua kende gionsi. Osoro. Abana baminto baria more China, abana baminto tokobasabera namaya, motware embe enyinge, ekiagera nembe ekong'usa. Lakini twabasabera inwe amaya abana baminto. Corona etare. Etare. Corona te corona. Alafu eh, Osoro. Omongwana naro gotusupport sana. Omowakili aria Nairobi. Okorokwa ng'a esimba ya bomorenda. Ah. Omonto nomonto omuya. Eh, oyo nomonto omuya, omonto omong'aini, wakili ase egasi ogokora mbuya mono naende Nyasae agosesenie ase support ogotoa. Mpaka ndoche ntobwate abanto korwa Britain UK. Britain UK? Cambridge. Nere egento ekio nekemo. Cambridge eh, probably university. Academia researchers. Abatebire ng'a Okiondo and his daughter make the show lit. Mbuya kabisa. Gwatebire ng'a how can you send your contributions? Rigereria inse abwo gwatebigwa bono iga. Aye Cambridge Britain gaki ndigerie ribaga abwo inche ntari kome ntokomenta amasomo. Masomo ekegusii taiyo. Ekero okomenta goika oratwara geke. Ng'ai gwatigerete gochi komenta? Ng'ai gwatigerete gochi komenta? Nabo nko oyo nomonto omong'aini intwe nabo tokomanya Nokomenta korwa ande onsi? Aya antivirus. Kiongozi. Nomaete egento buna amamiri karagansire bobe. Gwakagera iga rikondo iga. Bono amamiri amabe. Abwate agachumbi gete. Ama eh Aye kwariete kore monene. Gose kwanya kororia ogoitwa aiteka gwatiga yani toro tonya gotinya ah gotiga nya gotirimboka agwansa bobe hae. Amamiri na amansu. Sasa aria karare. Lakini tari aye rikuba. Omaete amamiri naragachire nachoro otarwareti rikuba. Aro. Gose nokeywa. Omanyete nekeyia ere omochie korarera na amabere. Bono amabere bono omotereri ogoraruruka buna amamiri kabisa. Ntoboki kero. Mato. Nki? Okiondo. Mato. Mamiri gose nayaro. Bono amamiri namabe. Amamiri namariga na ebinto bibwate echumbi. Nere Naende nebiabo barire. Takora abande ase omwana bande bagoteba ng'a oyo bande mamiri makende. Inki okorigereria buna omonto okoragera kero? Inki? Nkwarageti bande ng'oragereti kero iga. Ng'o otaragerete kero? Ninche. Onye toragereti kero iga togo aye tori toikeraneti. Toikeraneti. Kwanya korageria omwana omanye komokomba. Okiondo bono Acha ndagere. Ocho ndagere kwa mwana. Komera kong'usana namamiri. Wamanya komong'usa amamiri. Omorero Gose bakarageria. riria omwana arwarete botuko riria amamiri aticha nchimiyo buna okomonyonya chimiyo. Komong'usa amamiri. Sindio sana kishira kupung'uta fanya. Kwanza kwanza amamiri ya omwana amaya oyo. Aria ime toratwara bi toratwara bochabu. Toratwara bochabu. Amarere. Mamiri amarere. Omwana omanyete konya komobusibia obosio okomomena. Omoniki. Ah, Nelson O Onchana. I've, sub- I've subscribed our friend right now. Hope you appreciate. Thank you. Thank you, brother. Eyio negento ekiya sana gwakorire. Ap- We appreciate naende tebia ebeshte eyio moconvince moranderi mpaka nere achie ko- a- a- asubscribe oyonde. Oyo gwasubscribe nomonto omong'aini ntebie erieta riaye ore inche Omosha omosha omoshatani. Abegete kero gete sapi nebitoti. Okiondo stop. Kwanya koria. Ebitoti Kwanya koria. Kwanya koria. Ekero abanto bande nkoragera bare. Kwanya koria. Bande ebitoti nebibe. Aye, Kevin Omwanza. Mbuya mono ase eng'encho yogoto appreciate abe gwakwana abanto ng'a negasi engiya bagokora. Omurwa Victor na barorire mbuya more agapegi mbuya ore. Mbuyande, mbuyande. Ebitoti biakorire. Kae kae okionda akorusia ebitoti. Dennis Orera agoteba Okiondo waa amamiri nomena umenivunja mbavu. Mairiwa. Oyo nomosacha omokwani. Lakini oria tari pikipiki akogenda. Cosley Omato. Mbuya mono mbuya mono tuko pamoja brother. Justin Kenyatta, Zephania Onchiri, Gibson Monari, Naomi Obai. Mbuya kabisa. Te- TX iri nandi Oba. Texas. Texas. By the way, ki tie- nona Texas. nona akinerete. Ng'omanyete korwa ororo. Naomi, tie. Embeo ya embeo ya Ng'omanyete korwa oo. Texas. Omokendu bono. Texas bamenyete door number 7. Jeff from Arari. Nakuru. Eh, aba Tunakuona. Dallas Kuona gose abanto Ah, ba- Jeff Hamilton korwa Nakuru. Ah. Twakororire. Ndoche abanto ba Westlands ngotorora bare. Westlands Nairobi. Abo nabairi bane. Fred Aminga. Akataka it really makes me smile every day. Judy Judy. Mbuya Congrats kabisa, mbuya girls. kabisa. Alpha Yedogero. Shout out. Alpha yetu. Like watu mukayo kwa mkwani. Ai, akigante. Amurengereria. Kora kwani ari sana. Togote mbere byega. Ah, Alpha Yedogero. Alpha Alpha Yed. Yedogero. Eh. Alfayed. Alfaid. Ogotasoma ndo. Alpha Yed. Oh my god. Alfaid. Amareta buna nara kontenga nyora i. Nkaita ni maeta lakini ti maeta. Eh, yani Alpha ile mtu Yed. ya Okay. Shout out. Inauma but. Aya virus. Ndakia kulieni. Koromoge. Kyakunete sana. Naboka rekana no shule. Jeremia from Canada, Toronto. Tunakuona. Toronto. Yes. Abno ra ndara ngiri I'm watching you Okiondo and Antivirus. Oyoye Sokoro Canada, Toronto City. Ah, unakira kyakuru. Kada oyo papa. Bitange, bitange ngote. Vitange Nyakundi, Vini, alafu na kuna George Koru Ngumbu ali ya diaspora. Mm specifically eh, ye makwani makwani ya mangi. Naomi Obai, Osoro ngai kwira gesare. Ah, ah, ma Naomi. Kwa ya na ika twara mbeo mbuya na wakwe mbeo. Lakini mbuya na motiga kako tenya, wani yanga neri na kwa kare go gosibi. Ngomutigire chumbi. Chumbi. Gose mwana riri kuriko. Tori kori chumbi. Saro chandege tengyo bogoro ni ya. Gwaro mai Vincent Mo- Moracha. We see you. Oh. Vincent Moracha. Henry Muracha. Oh, Vincent Muracha, Mm, mbuya mono. tukutaba. Henry Muracha mbuya mono na eh, Muracha orio onde mheshimiwa mbuya mono. Nando omonto onde omuya mono gotusupport sana akoro mheshimiwa Boni. Thank you so much as support. Ah, omomurori nare gokwani ndocho ikira bako bekire ng'a Sese Empire. Njiri nare goteba ng'a Sese Sese Studios. Sese Empire. Na bongo kwa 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 rari nkonde mpaka Facebook ng'a Sese Empire was here, Sese Empire Inbox was here. number. Great job. Sese Empire eh Ezra ano muntu Sigara inbox. Ona yore Michael Mike. Kwana. Lakini Sese Empire kora ni biashara yao. Yani asago sisini naende kogenderere karatebia abanto ba subscribe share naende inyoria abasani babo ba subscribe. Ezra Mabera, mbotomerwore namba ya sigara mokwane kona buna mwateba. Alafu nche bono ntabwatire nde ntebi ngonya gosoma. Shout out to all my teachers from St. Andrew Cargo Girls. Inu na Ndote abantu abaya. ngwasoma. Inu mwa nkorete mwa mwari konga libaga gochi drama na ari gotigara and all my schoolmates nawapenda sana we meeting out here. Inu na abantu abaya na nimete subscription chinyinge chiruete nyansi ngari Cargo Girls. Kwa nini? Gotira gotira. Inu abantu abaya ndaitimba taje juu sitamaliza. I love you all. Togenderere gokonya. Omwana ominto okorokwa masese naende ore omonyenyi ore kanisa gari ninde ochi notorigete buya sana naende rende enungu eywo erungu oro bagotwara bono Ah, like nungu. ekemwesi wangu bono ominto tokoroche gabu abanto bakanisa bonsi pi bakwani masese aine mamba Sigara abo mung'aini walo basadi ninyora abarimu baye na inchi bakanainyora omwarimu abandu bane ba primary kwanza tikanda akwane ba Mosobeti primary Mr. Mwangi Osanya aende Simba abandu ba Nyansiongo boys I appreciate all you did na kike kogera toko toko make sense in life I send you 500. Also, I'm planning to wed on this August this year. Please. Nawaalika Ndizi TV. Okiondo ukaa mkule hadi utoe shati. Achi. Omwengara sugu. Rasu kara to Yeah. Antivirus, can I send 500? keke bono ominto beka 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 bwaye Enyangi yaene kae August. no togakana okiondo tugitoche Onye gotera toche gose kogokia abanto buya iga nabo okobe enamba eywo mosomere naende ekero kwabekire naende ogambe ng'aki Ndiye nyangi ekare, ngai ekare. evenue ng'ai. Notomere naende antubere ase chinde mia tano akane. Endira naki ekang'ana, ase egento okiondo nabo naende bikonye endagera nenke. Bono Okiondo na mwaye. onye naye invitation of special invitation ndimokoigwera bobe Eyago ng'a tori gochi kwenda koragera korwa Betty- eshati togenda. Betty Moraa. Oh. Yaani ogoseta abanto vibaya iga iga. Betty Moraa anadai namba ya Stacy Okiondo. agoteba naki Stacy Kelly bobe gaki Okiondo ulitest ebitoti lini watching you guys from Embakasi East Nairobi anawapenda sana. Stacy. Stacy akobori Personally, indikwanchete ebitoti. personally buna inche kwang'anchire, na inche nkwantete mono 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 mono. Jibu swali. Ndi gwatestetie Indi ebitoti. gwatestetie ebitoti eri nari eki na erinde nari ribori. Ebitoti. Muthenya wa mboni igo gwatestire. Etware gotestiri kwabokire ekemaambia okonyora amaiso abwate ime iga. Akomonta ime. Ogoikora mboki, ogotirikora mboki. Yabiri obe amate iga, okorwa iga, Actually. Nai. Betty Aya. aye Okiondo, Betty Moraa Eh. agoteba nadai namba ya Okiondo tuongee kando. Betty Moraa, Yeah. mong'ere enamba gaki. Nabatebi bono timbwati uweso, goika nyome, goika nyome bono. Justin Ondieki Nyomenda tuma namba. Ah, namba inakuja. Nyomenda enye namba. Justin Ondieki mwalimu. Namba inakuja Bastari kidogo tu, mwano. kidogo tu. Chinamba chionsi motagete. Omosani one nare iga iga omokong'u omokong'u sana. Naende nimwanchete naende ntomwanchete. Okorokwa ng'a nere John Omosa. Omosa Anas- oyo? eh, mmoja. Amesema keep it up guys. This is the best channel you always make us you always make sorry egesongo nekebe agoteba naki etokorosi rituko yani tunawa make happy. John Omosa ne mambo bwana. Tunakupenda John. Aye, onye motagete chinamba chiabo nyomenda sigara. From Dallas, Dallas, Texas no John agotoka. Dallas, Texas, ninga monandi. Texas no Dallas naende. Timaiti Para ya mwana kabarika. city yende ne state. Eh, Dallas by then Texas by then. Bono. Narokwe kung'a Dan Boss. Ah, Dan Boss. Dan Boss. My brother. Aha. Na eh na nje Mia mono utumire elfu K right Aya, away moyo. for the support. Sigara afanyiwe mchango anunue akamo akamo akamorge esimi. Thank you. Looking forward for more entertainment. I'm sending 5k right Wow. away. Thank you. Dan Boss, yeah. Enamba nere iyo. Thank you. Dan Boss, okwani kere Oya, moyo, morende. Dan Boss nimate to risakaroko rikakando tokonyara gopikorwa 0716175485 ano omonto omong'aini naende mbuya mono ase ogoattend awarding ceremony eria arenge ya GCA aye na omonto omong'aini Ando ng'akere esimi kando iga togamba. Omwengera Sugu oria bw'enyangi agoteba amefurahia venue iko Nyankongo SDA Church Nza. date 14 Nza. natuma saa hii ndizi mnatisha kuliko coronavirus. Ewo. Boom. Boom boom. Ona nabo torasake Igo Nyankongo twachire tarehe 14 twachire. Nyakongo. Nyankongo nsaro gotuchira amagoro togwetera gatiga. Kevin ogamba mbuya mono ase eng'encho ngwategerete bagwe ruguru. Nyankongo. Nyakongo. Eh, sauti moto no boma hoteli osoire nyomba. Twatiga. Naye iga iga akorokwa ng'a Dennis Orero. Orero. Rebecca Nyatich kutoka Qatar. Ata mogosoma bwango mbwanche ngosome ngorumaega mono. Ego depend esukuru gwachete onye gwachete arambe. Geoffrey Momanyi. Ya disconnect. Ah, abanto baminto buna mogente gotusupport igo thank you so much nyasaye abairaneri naende abagate abae ebinge kobua ebi mwatoire naende aigure ebiasara biaino ne chigasi chiaino ase mogochikorera eh, kero twakorete omwanchi Turukana tokanya tokanya launch rituko riarenge ria Valentine's Day iga aye hoteli ya Mocha Hotel Gusii Ntwamegetie promise ase abanto ba Nairobi ng'a ngochi twarenge ko launch emovie eye ya omwanchi Turubena aaria Nairobi. Lakini promise eyio tiyachi goikerana okoba chichallenge twanyorete anene mono echie chibesa nonya ne fare ya goika Nairobi. Lakini bono egento togochi koba promise neke ekemo, ntwanya gokora project ende yonsi tonye launch Nairobi. Gusii twarakore chilaunch chinyinge korwa magega, lakini bono buna mwaorokirie omoyo oyio mwang'eire gosupport naende omwanchi Truvena na omoyo oyio narorire abanto bagosupport will be out maybe in a month's time or in a very short time maybe a week or 2 weeks. Elaunch togochi konyekorera omwanchi Truvena season 2 elaunch iga egochi gokorekana iga aria Nairobi naende eye ne promise abanto ba Nairobi inwe nabaya naende ntobanchete naende Nyasaye abasesenie. Amaene. Truvena season 2 elaunch Nairobi. Yes. Eh, Bono. Okiondo. Oh. Nomanyete omonto okorokwa ng'a Lameck Gisemba agoteba ya Okiondo, naye teba ase twasomete, I can testify in school, Okiondo nabwate ebitoti. Okiondo nkwabwate ebitoti. Aya abanto ba Itierio, efamily ya Itierio High School, esukuru eng'aini, esukuru yatosometi, togete amatemi y'ense. Mbuya mono onde bwensi ochete Itierio High School, big up, thank you. Eh, Lameck, nabo toramoni na abanto abang'aini. Eric Mochoge, cigarette kujia mia tano ya simu. Igo sigara, Eric Mochoge ngogosotia are esimi. Eh, motebie atome anyechiere nyomba. Mochoge kara tobae besa sigara. Tobae, nabo naende okorika nonye na emessage gocha abwo ng'a Ni ya sigara. ya sigara. Lakini aye enamba neywo ng'a nero eywo nero eywo ere gocha ase abwo. Rigereria chicomment. Eh, Lucinda Moraa agoteba, mwamoinyoiri, eh, ekero are ngoisa ngururiri ime emambi gochia esukuru, ekero amafuta ataiyo, Egetabu yokoiyaka, gi'esabu. eh, ogoisa Egetabu ngururi, gi'esabu kiarenge ogoisa ngururiri ime iga, Ime igo. gwaslide gochia esukuru maate. Gose chiaini chiri. Gose ekero gwatire choo, omanyete rikare, eh, rikare omanyete tissue nchiarenge gose ekemanyete riria twarenge risabu iga aria so ekero omanyete ogotigwa risabu aria, okogenda echoo, obonyansi gwa slide iga, Lakini Korende kwagenda esabari. Banto baigasi, egento kere okemaete. Etissue twagatumire amato. Lakini rito riarenge ribe pi ase etissue. Tiga nomoratera. Ah, enyanduri ne kibahati mbaya. Rito rie risosa. Ai, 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 ai. Riakarire abana ribigare rikobwata ebesi omanyete Roga TV Kenya bagoteba panga omwanchi Truvena mje mfanyie coast pia hiyo labda season 3 twa ki, coast na kitu kwa Kiswahili kiligia coast Mombasa twaja. Twasija. Twasija. Sisi wema wakubwa wa wa Wakisi na twasema ni asante kwa kushukuru Nairobi na Mombasani. Twasija. Wale Utungu ka watungu Unachoma. Mombasa twaja. Mtwapa. Mtwapa, Vikindini, Kilifi. Vikindini, Miratini, Bamburi. Twasema twaja tunywe Madafu. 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 madafu na birihani birihani Birihani. Na vitumbua. Nakuja kutafuta sahi sauda sauda Faduma. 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 Sisi walembo. majini yako kweli kosti. Machini. Mazetani. Ibilisi. Mabebo. Mabaka. Mababu. Tutagereza no Mombasa. For God's sake, tutagereza no Mombasa. Wait, Chifani Church na chiri Mombasa wabo Evans wabo Joseph wengi sana wako coast we coming. Abantu ba coast na nyinyi kwa batatu. Nakuru David Omariba. Ore Omariba. David Omariba. Omariba. Mary Mora ore Mtwapa. Anita Kirgo na ore Mtwapa. Mbuya mono kegiwa na Bianca the big one. Nyasaye aendelee kuba konya. Ah, Jefferson Urato mwana ominto naye nakore kurugalisa alafu mwana ominto munyanyimbo tulinde tulinde tukwana aende mamba aende mamba Kimokorera. Ate nakore siko swahili yako sina sikuka mwino Jefferson Urato hapo galisa kalisa hata nguvu bana Wacha kulegeza macho. Lungu chunga. Dennis Orero, thanks for your support. Ametuma kwa Walter Kibagendi. Mombasa Mombasa bagoteba sigara they gonna host you Mombasa Mombasa twanyore host Thank you, thank you. Ezra Mabera tokari Sisi tuje tuje nini? Biriani. Nzige. Tule tule viazi kalai. Bila jumbi. Viazi kuna ile kuna ile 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 vitu eh? Bilau bilau. Stop, stop. Kuna ile biriani. Twende tule wali wa nazi. Magda. Magda. Kawazungu. Aya, Kai. Omwe omwe Magana from diaspora anasema we are both working just to watch you guys. I bet so many. Wa. Thank you bro. Tunakupenda. Thanks for the support. Omwengara sugu sawa kali nyankongo nyakongo sawa tume tumepata hii harusi tuasija au tatume one hour Naitwa viazi vya ukwaju. atafanya vile alisema Ama viazi vijuaji. Ama vijuaji. Eh, alafu tuende kuogelea kwa maji ya chumvi Eh, kuogelea kuogelea kwa maji ya chumvi Mimi na antivirus tuje tuwe beach boy. Mnyola Nimetoa majina ya marembo. lakini ndio tuachire Mombasa kwa Nairobi Mombasa ndio tuachire Aidha watu wamniambii poa. Niko noma si coronavirus. Na sister They are yangu joking. aliniambia hapo juu na Albert naona hapa ugamba unaniambia kwani niko na nyomenda kuratiga nyomenda kuratiga abantu bakuburi ni kwira oborito ngai kwira oborito wende ke nachire gotema kunyamaza but inauma Mwangi, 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 Mwangi. Okay, pause kidogo. Mwangi Carlton, I request the director. O reply Mwangi Carlton ngo tomare elibu. O mo reply ngate nambe yokora ya musiri go chigoro. Mwangi Carlton mbia mono na nyasaye bosiseni kigima. Roga TV Kenya watena ki ah mna mna- mnachongoa cost ya cost tuwabenda tuwasija Omontae, kuna watoto Mombasa. Mombasa no Ne. akoteba ati akoteba Lamu. oyoyokirata si viatu kikarai zaitwa viazi ukwaju ah, kwaju twamanya Ah, tumemanya. Nataka kujua Mombasa mnauza nzige. Nzige mingi, eh, chingi. Ya ya roka. Aye, kuratiga Eh. Aye, chiroka Tamageteri wata si machi chumvi ni dumvi tamageteri dumvi Dumbi. Chumvi. Mombasa ngotoitamole Organize kama Uh, go to Josephat Qatar. Omanwa Okiondo akienda Coast atapotelea kwa Mwana Hamisi eka maene pia re oyo era eka maene ndio ko oyaga na gusirira Kwa kwa Mwana Hamisi Mwanamisi mu. aba Coast Wenu mukosti. mtu tikuza mapenzi ya Coast Coast mtu mwana akwanda akokande Akukande. Kama chapo. akukande Jo, utakandwa kama chapo. Utakandwa kama chapo. Hako kusilikino wote ibaba imefika tulia Nataka dela. Chaka chini tawe. Wewe unafaa wewe unafaa kuvaa kanzu. Ah, dera ba- ni kanzu eh kanzu kanzu Aene kanzu ni chiara moja kukwacha kera mwana bwenene Abango ukosti kwa na kwa gusa. Kwenda ni Martanga. Furaha. kurudi ni Masisi. Qatar. Komanyereria eh nabo Gwasiomeria etirisa otobogoretie otobogoretie chinkerene oonie endege ime tokorosia chibesa omanyete abasongo baria mbabete chinkerene ng'ento ki Qatar basongo mbaiyo. Chindege ime abasongo mbare ororo abanto baria barabarire eki bakorokwa abanto aba barire eki bakorokwa abasongo Abasongo. Aboria. Naende Aye tomaeti. aye lakini orori chinkerene egari endege ime tokobwatwa na kanjo. Tokobaria haki tokobaria haki Kanjo bendege mbaro. tokobaria haki Corruption nayo roche ere kerasi. okoboria hamsini Omomura naro iga, omomura naro okorokwa Matenya Bernard, otagete pay bill eri, etill number nko reply ore, onye akegwa ase emessage yago nkorora ore ng'a at Matenya, enamba eyio onyegwe. Eric Ah! Machoki anasema hi guys. Hi guys, you are so educative. I'm Pastor Eric Machuki Kobiro from Achi. Was my Kobiro school. was my school. Kobiro was my schoolmate from primary to secondary. Sigara ukatakwa. Anadai namba ya sigara. Aye, epoint eye Pastor gwani. ate tamosabere. Ebinto bia bitatu togende tokwanere. Abapastor abange mbari kowatch this TV. Oino Ah, omopastor. abapastor bakowatch this TV abange mono. Sawa, bono twatire. Abange. Ende point yabo yanyorire clear gese nkagete abapastor bagotama. Egento gia kabere ng'oyo mpastor basomete na Bono koru primary mpaka secondary. Enamba ya kabere ngoko Yaya omoranderi. tabosari. Tari Otebire enamba ya enamba ya Kobiro sigara. eya sigara. Ngoko ya kabere omoranderi. Nkoegworere na direct. Mwalimu oyo mosogetie oyo asoki Kobiro naende asoki. Ah, abasomete na Kobiro are omopastor. Mbuya mono. Mwalimu oyo asoki pastor. Kobiro arisinde. Eh, bono ba product ire obekwo excuse. Really, Pastor mbuya mono. tomera Samson Muturi Moruri. Enamba gabu. Atomekire busano chiaye kere Nyasaye nomi. Mwate buna mokogenderera iga ngosangi tore ng'a mambia tokoboka Matenya Bernard omotomere Mambia paybill. tochake goshoot Omwanchi Torubena season 2. Naende tokonyaka bwango bwango Nairobi tobarutere. Naro tata nabo girango Bwango mande. bwango. Bwango bwango. Of course, tiene kwana kengine kukwana iga mwesoma yon. Asa bagana Ati, my Coronavirus. people, Willy. Sina coronavirus. Oyo Willy oyo mobono. Huu ni Willy mmoja. Aye Willy. Lakini alikubalindiete. Abana bokwaba you don't touch our face and Yeah. yeah. Willy otomire omochango oye. Willy alituma Alituma kitambo sana. kitambo. Mbuya mono Willy. Aye nomonto oito. Ale jui. Samson Moruri. Vini Nipe namba niwatumie 5k. Omwana Namba ngwe ominto. nsabu. mwana ominto nyanchoka naramo na intu Oviniki. eh huyu mvinik Nyaitondi. Aye. nyaitondi anasema Aye, Okiondo endelea ku, endelea Okiondo kuliendaje Biashara bi. Ono biasara bino ono. Ayo musi ikwatamete ne chibando na kige kwa. Tane emete enyene. Ina bimoko kanyamuka mpipale. Kana kutoendera. Fred Ntako namba noere nsabu. Mumurara akoro kweri kumbaye ukowachi koru China. Aye togogosaba ng'a Nyasaye egento eki gechandete China naende getagete gospread gochia chinse chinde koru corona abanto baito babe safe naende abachinese abwo babe safe nari egento eki getatoa obwoba nari tokonya Corona gotwara tekori monto momwamu. mm. Ah, kwanza manyinga yo Okiondo aye genda goyakera inche Kwa mwana mara tatu. ati evirus eye Aki eraremo mogokorora iga bono. Tata kwanza huyu. evirus eye lakini kono hata likubalindiete evirus evirus eye mocha niere omokionde gotwera nse Peter manya kulu kumamborata. Chinko chatwere runya hai. Mutibote. nevyambalia tokosikiage Aye, kera. Kaito. Kaito. To to Aye. Umeta sana kwa kwa pastor li ti makunyiria story gete. Umeta pastor na bantu abaye bagatwali ngana sana. But musina ro sitari ngwe ku pastor. Indaga umete biasi ne biashara. Kiba kwenda kusaba Nyasaye ki Yesu tokonye. Eh, Ni papa. watoto Papa katika jina la Yesu. Yaani sasa tunawapa Kuja akasiyo kabuka iga, akasiyo yote patise. Akakuja asi. Akapika bono. Umetiki kamwaka ka. Kiba kura kwa tanga mbe. Umesema kwa kuita. Kwa pastor sabe. Akakuwa sawa. Omoisho yakoro kwa antivirus. Akamanya kugerera ki. Ile tukuja mwenye tu tu. Tigo bakora buri aba aba mra mu pastor. Aya, sigara cigarette. Sikogochi. Eric Ombae from China. Macho nikae juu. We see you. Mitoto ya Take Okiondo care. iko safi. Thank you. Mudeni zoreo. Songea cigarette. Ma- ma- mali- Wewe ma- unaonekana mali ukikaa ya- hapo juu. mali ya Okiondo. Kaa chini. Anaonekana. Haonekani? Anaonekana. Kidogo. Anaona kidogo tu. Owe, naaneza. Haya mbu. Tugete style getu. Tugete style gete. Nabiri, nabiri. Ah, bono ase eng'encho ye engaki buna eye ekire. Ah, omonto naro oikire korwa Boston, USA. Boston? Bernard Moemi. Aye Bernard Kerage, mbono gwaikire pore ase eng'encho nimanyete kwarenge ebi kwabwatiranirie ase gento pengine. Turubera noe akabeire aiga, osokire ake igo. Collins Kura agoteba otigane na abapastor. Bono rende ase eng'encho Turubera narasokete lakini eng'ana ende tobwate tokona gotereria iga iga ng'aki. Tomochani toike 70,000 subscribers. Etorasangi twa mwatoire zawadi gete enene, korwa abwo bono ntogotwara excuse ng'a ninki emovie ekobera enyeng'e, nabo tokobabekera nonye 30 minutes episode, yaani ekero twaikire 70 nabo togokora biashara nonde bwensi including Safaricom. Abwo noo chibesa chikorwa nonye Citizen nabo ekorusia ase chi advertisement, naintwe bono ogosangia abwo twa qualified gokora chi adverts chiratoretere chibesa. Bono abwo abwo ntogotwara excuse ya gotaichori chi content chia maana iga aria. Bono soa aria, twanyora ng'a research ere tokorigereria iga iga ase ebinto eke, twanyora ng'a abanto ba subscribeti naende bako watch bare 42 percent. Epercentage eywo ende yonsi bono ere 58, abanto abwo mbara subscribe. Ogosanki ng'a na obwebu, nsa chinde, omonto arore ng'a gose gosiereria. Gose egento eki getatube kabesa, getatu getakodacha kende, ogosangi gwatokonyire ase atambe. Naende abanto mbare iga iga buna Brian Barongo onde ocha otebire atomerwe enamba atome mia tano chiaye, ntwanchete ko ntwanseteti abanto baria bakonyara goto support, tosoe tokore omwanchi Truvena ya part two, tomanye na three, korwa abwo togende Nairobi toronchie otogende gose Mombasa, korwa abwo nabo torasoke tosangi twachire Boston gose Minnesota. Christine Nyamweya, Okiondo gaki aye nebarimo, at least osa, Osoro, leta number nikutumie credit, you are the best actor, not forgetting Gesare watching from Dubai. Alafu omonto nare okare goteba iga ng'a nkwachiete edomu ya Baise abaiseke. kengi gwachete gokora Rameki, rigasi ngokora. Totebe kwarotete. Totebe kwarotete. Rameki. Akorokwa ng'a Lameki. Aye Lameki tiga ebitina bia isiko tata. Totebe kwarari tokarota. Kwainyoire. Tiga go- tiga- tiga- Ah, tebia abanto, tiga aye, gosa- lengi kwarotete Aye, domo. ase baria bagojoina baria basoire saii ah, ntwakora emovie ekorokwa ng'a omwanchi Turubena season 1 eh, yakora buya mono and we did that movie with the help of friends abasani baria bago contribute no abanto banyora efare noe chibesa chiogoakana ecamera now ecampaign tobwate yokorigia chibesa karatiga ake ecampaign tobwate yokorigia chibesa chiogoshoot omwanchi Turubena season 2 and season 3 twateba iga abasani bari more ase akorokwa ng'a diaspora anywhere outside Kenya eh, motome noe chidora ibere chidora isano chidora ikomi mo cover expenses gose mo sponsor the shoot of Turubena omwanchi Turubena season 2 na abanto b'ekenyoroma bari tore abange mono toro siringi ikomi epaundi emi mia mbili mia tatu uwezo wako mo sponsor emovie omwanchi Turubena season 3 twateba iga ntokore launch ya omwanchi Turubena season 2 omochie omonene Nairobi naende tobwate plan ya ogocha Mombasa bono eki naki kegenderete sahi we are uh, taking reviews toe comments chiao ng'ai omwanchi Turubena yakogogeti which direction will you wish uh, to take in the next uh, season actors ki oratake bache ase season 2 and what else can we improve on mbuya mono tiga togenderera gosangia ase comments nse abwo onye kobwate kende chinamba nchire iga abwo chigweta eh, eh, a till number for mpesa buy goods and services 61 81 35 ase enamba ya esimi baria bare diaspora gose baria bare Kenya batagete gotoma direct ase mpesa 0716 17 5485 erieta Nkibagendi Walter. Erio kwarete. Collins Collins Kolo agoteba mokaye korwa Fanisi ogokwanire lakini nomanyete omonto agokwana otamoire omokungu Inche yaya mokungu Agoteba ogokwaniri mokungu onyuomire naende onkwanirie ase amasikani, inche namaiga ndairanerani naende mbate ng'a ntobanchete ase ogotosupport na gotosupport. Kolo, big up. Gesare ere Thank you. nedemu yarenge ng'a tori gokwana bakungu banyuomire. Gesare nedemu. Sikaiso, toragererigwe. Abana basike abaibori, ng'a nobogima bwa kare kare mobororore. Antivirus ikaransa buya tosaye system. Isarasa Nabo Fred agoteba. Tosambe engine. Obuse. Emoto omanyete yange yange gochaka. Orarere amariga. Geoffrey Orina. Okiondo tuma namba nitume kitu hapo. Enamba ya Okiondo direct number international eh, relations. Iga ere iga abwo ngo comment arigwo ore iga abwo nse abwo onyenyore. Oyio ng'o Sabina? Akorokwa ng'a Geoffrey Orina. Namba nere eyio eyio. Geoffrey Orina enamba eyio 0716 175 485. Toma ekio omochango bwe emovie naende nabo ogotoma chiria chinde ogoteba ng'aki eye ni lunch ya Okiondo. Wi- Mono. Wilfred Magara agoteba Okiondo na Osoro na antivirus bana text me we used to share more kogana mwamwebire. Willy Willy noo toramobake engori. Willy omwana ominto ore ase abanto abarabu. Aye nomanyete ase tokoumerana. Ase emezabibu. Emezabibu. Eriogo ri'obogima. Dominic Musina, Ninakuona, Rabera leta namba nikudungie kanyamo. Enamba eywo, dunga kanyamo otebe naka Rabera. Nabo Kanyamo nkoegwa. ninki? Nkamanya. Aki- nabo Do- nabo Dominic yantebia ng'a Rabera leta namba nikudu- nikudunge kanyamo. Eye erabe eshegi ye. Dunga Dunga kanyamo aye enamba eywo, eh, enamba eywo, enamba eywo adunge kanyamo nabo ngotebia kanyamo kamedungwa. Mbuya mono. Boka aye. Mbuya mono Dominic. Toma noe chie chimena ntaki. Kanyamo ndogo. Ogicha ntoki esukuma. Eh, Nakotebia iga. Edwin, ng'e enamba ya antivirus bana, motomere kende. Enamba eywo. Edwin, enamba eywo toma otebe kanyamo ga antivirus nabo akoegwa. Gaba batebia egento ekemo abana baminto. Ase omosacha omogusia oikire emiaka 30, eh, motanie amache amakendu bw'esibi, egento abanto toboete nesuguma. Koragera nobokima, inki okondigereria? Okoboa. Esuguma, esuguma okonyora riria kwaringaka. Igo bono nonya chimena chia 30. Kanyamondogo. Kanyamo. Kanyamondogo. Richoni ri- rikoro Anasema my people niko Nakuru Cadillac Films Production can I contact your manager for partnership Antivirus usiwahi peleka Okiondo kwa hotel na, be, na pesa ya Bochaberi na, be, na Bochaberi Ah, Cadillac, we are free for business. Richoni rikoro Contact ye number is 0716 175 485. Eh, we'll get back to you. Otachi Benson, enamba eyio aye toma kande nabo okionda akoegwa. Kanyamu. Salome. Lazima kanyamu. Kanyamo kadogo meno. Kanyamo ndogo. Rafael Mung'are. Wengine ndo tumefika nini inaendelea hapa? Ukiwa ndo tako mtengi gende tesi. Rafael Ebro. Ako Rafael Mung'are. Aye Rafael Mung'are. Mwana ominto. Ekegenderete neke. Noo twarenge igaa Ndizi TV engima, ecrew engima, ase okobakera mbuya mono ase support yokowatcha Omwanchete Rubena season one eyio yerete rituko rikorokwa ng'a igoro. Naende twababekera extra episode ya rero. Eh, bono ntobwate eplan yogoshoot season two due to public demand, estandard ere igoro nonya neri ya season one, Omwanchete Rubena. For us to shoot that Ombekere ekobi yangu. For us to do that, egobidi tonyore support from friends like you because uh, ntokonyara go, go cater for that budget eh, intwe tweka. Bono naki twasaba ase obong'ora ng'aki onye kobwata nonya siringi ikomi gose 30 bob gose emi gose chiribu isano koreng'ana buna enkoro Nyasaye aragokune naende buna gwako buna buna Nyasaye agoete ebinto. Toma keria oranyare, erinde abana abaminto tosoe field we make you another good movie good standards chia season 2 eye torache ko launch Nairobi na season 3. Koreng'i ti temeti ase egesongo nakwanire aba. Aye nomonto omong'aini. Egento giokora abainyori nkeri ng'aki? Naende tobwate etarget yogoika 70,000. Ngwakwana? Elfu sabini subscribers, igo share naende onye ko korigereria iga abwo naende egento kerigete iga abwo kere ekebariri, gekuna iga naende okune ekengere oratokonye are. Ecampaign eye tobwate Okay. tokore twensi ki ase obwamo, bono gaki nyomenda tondwane. Iga nyomenda akwane aye. Inki tata gasaba akanyama kanyamondogo eh, Steve Moga, Mo, Mo what? Mogax anasema hey Nyomenda your, nya, your number nikutumie kachu, nitume kachumbari kwako namba ndo hiyo uandike Nyomenda Eh, kachumbari? mm, kachumbari Bono kukuria baba, kanyamondogo sinyo nabokire igo, mm. eh, kachumbari ya abanto abanene. Mbuya mono, mbuya mono ase gotoma kachumbari, eh, chimeno bono, onde nagora chimeno? Onde narora asabe emena. Ase nkanyamo. Nkanyamo. Lakini ase saa hii ntoteberere ntoteberere eragera rioka riragera rioka tobe gokora emovie. Tosupport ase emovie. Naende kanyamo ko karache ntokare. Bono ntube ntorage tobasare tokoragera tokomanya bakore movie. Aye ngwatomera kanyamo bono torigie enyanya na egetunguo. Inche ntatomeiri mwao Ngwatomerwa nonye. Bono ntwatwarete omobango ng'a togende kolaunch emovie eye omwanchi Tubena Nairobi, nyuma totaranyebeka YouTube, togatwara chi hiccup nke igo. Hiccup ne okobechegera bono. Ekobua ng'a Ekiegisa. gose chi Tokebweka. Tokagere bono aigwe ebimachoni. Tokatugaika estage ya translate tokebweka. Signs of corona. Kuna huyu Malak Atemba, Okiondo you are my best. In fact, I'm inviting you guys to Mombasa. I'm working on this project. Gaki Mombasa nero. Ayereria, ayereria, ayereria. Mombasa tuje. Tuongele hata maji duvi. Tule viunzi. Hata maji duvi. Viunzi, viunzi nechikwere nechisiaratoni. Viunzi ya, viunzi. Viunzi na kuruka viunzi na maji ni mtara. Mukule mukule viunzi. Oh, vizu. Eh, vizu. Na viunzi. Glasi ya mwisho makaburini. Glasi ya mwisho. Thank you Rafael, thank you Rafael. Onde bwensi obwate uweso bwogotorangeria Mombasa, ntoche tonyerigere riga tosinye gosoka. Antivirus. Taribo? Eh, na bere igo. Twende Mombasa, twende kugura mnazi huko. Inche ngwete Mombasa noe chumbi tori kogora amache abwate echumbi. Aye kere tekibwata aria. So, eh? Murage Di- Rimera rijirane rinyinge nkoigwa. Aki tano ntobariera. Naende abatoto nabo bachire gare bwete chianga. Akina Hamina. Hamina. What? Faduma. Kisiga. Kisiga. Ah Oyo. Oyo. Nga iswali ze. Unaona ngo kisigal. Jackson Mobegi, I kisigal. Ulihama Dubai kabisa. Hapana, I'll come soon. Ulikuwa But for Dubs. now niko tu hapa. Ulikuwa Dubai? Kwani course. unajua leo? Kwani mimi nilikuwa wapi? Jackson Mobegi, Nilikuwa wapi? all people from Dubai, thanks for the support. I love you guys. Ndochagia abantu baito, ndochagia gosoria abantu baito bari Mombasa na bari. Bale. Mombasa anana otokora season 3 ya launch Mombasa. Eh, season 3 ne Mombasa. Ona Judith ke mundo no jogo da 001 era Mombasa. 001 mwajoho. 001. Ona 001 Salome watengire kurupono. Ona Minnesota support yango chiri wangu iga. Dichoni dikoro. Kai da. Baba ina association ina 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 what hiyo Twamwe twamwe namba tiga contact. Anda tebire togokora local content lakini ko watch internationally. Gwateba tokwani James Yomari nkomo toramweka. Omogabana. Narigerereti naigwete. Eh wa mnaiti twamwe James Yomari Awakafa na Kisii County. Tata Aye. togosigete aye mpapa. Tebo. Amaiga gwatumiru na intu twanyaikiri. Nondomo. No Kafa na Kisii bokonyi County. bwao ntobotagete. Elvis Omariba, um, MC De Silva. Ambia antivirus nusuru pick up sana. Aya De Silva mwana mbite DJ nikoroje sana. Eh, De Silva ne DJ? Ne DJ. Na MC. Kwani kwani ita kia boro kumbe no Mariba. Ina Marieta. Marieta kaki Mariba. Mia mwana tata. Eh. Jackson Mobegi. Thank you. Mwana bono yo mo. Aya, bono abanto baminto eh eronchi togochikokora Nairobi. Eyio yafailire ase eng'encho ya one, two, three things, etotagete totige estory eye omwanchi Truvena tetigwe ng'a totige komanya ng'ai Truvena achiete gochi, nkobwena are korwa aria, gese are nkoiranera bare na osoro omorembe obe, Sigara natakeire agende kobuta osoro egasi aegwe obomanager agataka aende ae neki, airusirie amasakara aye makeri, akore ki? Aende gokora egasi nonya nyagetari. Antivirus na Okiondo mbariete ebiasi. Chicks chiri ng'aki chiatamete gochia Okiondo na antivirus mbaakanetigwe chibesa chiria gose ng'aki biabete. Babonywa omenda, omonto naro are gotebia asike Chindero. asike chindero chi omonwe ochiete orosana. Totagete komanya ebinto ebi bionsi ng'a bochaberi nachi nagatigete antivirus. Bono ase eng'encho emovie eye nebwate amang'ana amange a comedy naende totakeire gosoma, abanto abange iga bairaneiri ng'a egenderere egenderere egenderere. We need your support. Get us to 70,000 subscribers. Get us any support yenye eratokonye tokore part 2 na part 3 nonye mpaka part 5 ekiagera it's a long story about family issues and the crazy things that go around in our community. Bono ase eng'encho antivirus ochakire gotaboboka tinkomotiga asome comment ya just just for obwogi Japhet. Japhet. I love you guys. Improve on. I love you guys. Improve on creativity na kuna hii part nilipenda ya antivirus. Abana aba babwate alafu ya Okiondo ya naye ka Kwatoeire egento ko. Egento tokoria kwagenda. Kwagenda. Ndiatebetie ndiatebetie goita. Eh. Aye ne mamba chabete obwogi. Yako kwatoeire egento yako kwatoeire egento tokori kwaruga. Na riria bera antu abana aba tobwate tobwate buya abatoto. Tobwate Omwana agakura akaigu buya gaka bochaberi pi. Akiri akiri agono Jafet Jafet gore. Arabanyire ebinto anchete. Arabanyire. Anchete abatoto aba ne Tiga tiga omenda arakwana. Eh, Peter Momanyi, efani ya nenene ningwanchete sana. Thanks for the support. Nongwanchete sana. Eh, ninakupenda sana. Momanyi, Momanyi. Ninampenda si ile kupenda ingine. Aina maiga gwatoma gose nobwanchani. Ya amaiga Peter na gokwaniri kwa igure buya. Momanyi baba kose monyanyi. Mo Momanyi. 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 I know your name. Utambe. Aya rikande erio okobugia banto okogereria iga aria beka iga iga eh beka Be- bekerera esuri egento eki getisara Ah, kuna jamaa anaitwa Robert Kenya akasema fanya mpango Kisii pia tuwe na runinga yetu. Aina alama sabaito nyasaye oigure tikatobwaterana enchera tobwateranire we will get there. Ai, Stacy Kelly twakogosera. I'm smiling all alone here by, by the way. Happy you got my message. Sasa juu hamtaki kuenda break nipike, acha nishinde hapa juu sitaki nipitwe. Please I wish to join you guys nipe direction. Ari omonto omong'aini gokoragera enamba gose inkwanyora inbox. Aya Jefferson agoteba iga antivirus na kobiro motaragenda Mombasa mwegere gotara buna chi beach boy. Gamotuge bagendire. Age baba. Jackson Obegi, Osoro tige turubena twakoranire pi. Eh? And these things happens guys. Okiondo toya ebinto tori. Ati tigo tige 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 turubena bantu. Aya bono genda nyome turubena nyome gesare. Ai tiga tata tigo. Nki ngwanchete. Bonsi. Wancha ni Bono gwancha bonsi ayo tukwegimeria ebinto. Wancha ni ko tari omo tori omotu gose omobere okwancha. Enkoro onye kere enene. Abo omotu goika gwancha. Omotu onye ndiyo gwancha. Sarome Kerubo, antivirus nipe namba yako. Sarome Kerubo. Sarome. Sarome. Enamba gakuba kumbe taxi otomerwaye. Ikae antivirus number need. Ng'aki inche gosabwa enamba iga namarebe. Aya ngwaza buna Stacy gochiore gochibrari. Gaki mo director ntomere enamba eywo tokomanya Achi ekampeni yaitho ngona koyire kire. Omonto naro subscribe ngone. Korwa kera omonto atebe omonto anchete kogenda kogenda iga, ase atumirwe enamba. Mbae. Totomerere abanto baria bare kona gosaba. Kana asome eye, kana asome text eye. Ora mosobeti riaetire ase Mosobeti riarokani? Oyio Kara asome eyio subscribe. Oo. I have subscribed right now. Aya tutiga gokwana igo mosobeti naye getaoni enene. I have subscribed right now. Obenki kana ba. I'll subscribe. I'll subscribe right now. Nilipenda part ya Makumba na Osoro wakiwa Kinyosi. out na watoto. Ana watoto. Mko top sana. Ambia watu wangu wa Mosobeti na Gesima Marwata Lindagira. Twasabanirie ekero abwo lakini amaru amaru tari ndagera naki. Tari ndagera nyigwete. Aya kore ebinto bia amaru bia rori seito Mosobeti na Gesima. Bono gwasa ekenyoro. Abarende maru tari mabe. Amaru gokonywa otaiba kende ochie kogora amaru. Amaru namaya. Sigara sweet, I love you dear. Ntumire namba mam. With Marin from I don't know where. Oh my god. Ah, ndoche ndoche aba abanka baiki baikire iga iga ngagarike gati ndoche ng'a Rafael Dominic Munene. Musina do you mind if I invite you guys to my place for lunch Yeah. at Bobaracho Endagera. aguninka Mambi. omunke gati mambi Sangapi? Toena tokore Chinsa. eh, domi saa ngapi rika bwango bwango gagu toche korisia Abankoragera tore. Rafael Munene shout out. Totorangeri. lunch enkoria emetoriro erenga Omanye korosia omochere. Bono tu keriero. Ekeriero nkebekwa bure. Baga kenyamo. Eh, kayumbo. Aya Mark. Mark tu bana usema Mark tu. Oh Mark. Mark tu nega. Wantoje Mark alafu aye. Echakile aye wana kumi Mark one nero. Okay Mark. I will support your next shooting. Love you guys from Ogembo. We love you. Inbox ye namba eyo nari next shooting ekere gochaka twagositwang'a next shooting yaikire. Tai lazima toganye mpaka eike nabo ekoba noe mambia ere tiga support. Ogoika nkori ng'a yachakire kobanga. Nabo nasangi arataete antivirus ngoitu ore rero. Ngoitu ore. Nabuchabeli. Buchabeli nchometera mong'aina motene kansa ngochi. Amasoko. aya Tokometa inkesha. Efani yaitene iga iga nere koroku Fred Orori. Napenda mtoto wa Okiondo. She acts nice. I have lunch for her. Nitumie namba yake. Enamba nere yugagu tomae lunch igagu orike omwana bwa Okiondo. Mtoto wa Okiondo Fred Orori. Ng'eu mugachere bagakare emiaka eraikera. Eh? Yakasema 14. Bagakare emiaka eragachere agochi kori lunch. Otherwise saa inche ngomorageri ndechigachiche. Andrew Morango mbuya mono narorire ng'a ngo- no torigerereti sana gochaberi tari go- ko- kogotiga rero Inche bono bokiondo gochi korara. mokiondo Bone Gese ai. orare Tuskaine, baba tuskaine. bochaberi ate gototienera. Andrew mokwenda nomwatera Ah, bochaberi. Josephat kor pipeline India mbuya mono eh, Dominic Ogero was happy to join last year during boss lady's birthday and tonight please never dare to take hot porridge Gaki. Manyete ebinto mbirobiro bing'obwete omonguru erongori egotogota Negiasi sana. negiasi Hey, you think my friend. Ekiasi keke. tindigobera gosori mbiyo nkenye Abagaki kwanya gosoka. Obosoku nabwo bogwaka. Kwanya gosoa egari ime gose Nairobi ogochi gwasore Transline eye oroche gwaisaransa. Yeba kabisa gose na kocha. Kwamanya gosoa ekerogo gwaisaransa ang'e na omorembe omuya omanyete onya koiboria mokwanere gose ndaganyere ekio keroka. Takorora bobe. Niokerete igo otarachi koigora omonwe, endama yamanya kong'ea buna ndururu. ochikonyemita nariekwa kabisa oriambiri waororoba yoga bono zaidi Riria otari gochi goekiria iga, embeo yasokera. nene riria embeo egosoka riakogireti bono tari pande manas Ah, it's bad. Koragera endagera embe egento kebe. eye gokwa destemony. Aya, Josephat Obadia agoteba nawapenda sana congratulations nyinyi wote Sabina alienda wapi Okendo penda wewe sana team yote congrat Se, uh, kwa kazi nzuri sana Asante aya sana. ntwariboti ng'a amatuko amange abanto babere bakobori ng'a ngai Okionda abe Sabina. Ngai Sabina aye Ayubu ere ntwabatebetie ng'a naminyogete nere ng'umbu gochi komenta amasomo Omwana ominto nere Sabina nabo agenda aria ng'umbu mache ng'umbu California gochia Ah, kogenda. tari California. Florida. Florida. oh. Akakora amaene nkobwati ore sawa igo bao bare gose otigete igo. Sabina agakare komenta amasomo ngocha are kang'ainiete kobua ise moke na riria aranyare komocontrol ebinto binde bitagete obongo tari nguru. Ee bono. Ezra Mabera I've never missed any episode of you guys and I wish to meet you live. Mbuya mono. Mbia kabisa. Eh, Kingsley Omiti, show yenu iko juu sana, gotea ukiondo sana. My God, you. You're my best actors, Raphael Munene. You're my best actors. Fire, fire. Keep it up. Go, go, go. We shall always support you. Okiondo and Antivirus should have a combo of the cool talk shows they had by the Stones. Ebinto mbire mwagakwanire Egepindi. kebute gete. Kebute. Ntoche tokeiranie. Twareta chistori buna togotara amairi. Eh, to Tokana matanga. buna egetuma gekobongororwa. Eh, ekero irora distance distance eyemo mostari oria oyomo. Egoteba Moiseke iga. mu- eh. Moiseke muya anga getuma gesambire, momura onde obongorora raini emo, onde obongorora ibere, oyogotigara nekeemba Igo ng'a torwania omonto, mokoba mwasanga enyaroka. Enyaroka ngosangwa ere, omosacha otari gosa gosanga. Opinga atenene. Achi. Ah, hapo kwa change. Takere kwa. Sharon Kwamboka, Okiondo ndio ana simu hapo. Kumukoro. Ah, ya, nsigara kwa. Good job bro, Salimia antivirus Dickson Osoro that is. I would love I would love to hear Okiondo akiongea English. Okiondo kerute. Man, Ngwana you can do Songo. this shit, man. Yo, when I come to Texas, I will uh, uh, not want that. I will show you how we do things. I will eh? Show things. Ndane koriga mura busego. Nainti ndaragira. Bro sai ngwete ndia mandegere. Nobokuma bwobori. Eric Machokiro ni wada pasta wono. Namabere amarura amarura sinini. Ama Chwe, chwea Eric. Chwea Eric. Tunakuona. Thanks for the support. Amabere icho rigera ase baetari bwansa. Abe magusu. Makeiga nari ogokunywa kwerarize kwabeka. Kwebitabulizi Kunyongeria. Okobeka obokima boikire emboto. Kwamagokona iga gwakonya amabere masinini. Bono kwebu chambura echo buya buya omogongo buya buya. Chambu wote? Ng'a chambu chambuki. Chambuleti. Abagaki Ai, ai, nyomere nsomere ngene se chise kusi. Ko ko to soma audio tara understand. Ko nsomere. Nsomere oh to ko nyara ko kwara senge. Ekesogo eke nege kong'u sana. Oh no. Ige tukirongerire ya asini ko soma ng'a. Ane keri keri. Chambilecho wahenga. Hata kata Okiondo, uh uh, sigara amechoka. Uh, na antivirus amedoze. Antivirus voka. Aya, meta bono. Omoiko okoira. Idaro sante kabete tinkonyara gosoma comment. Eh. Banto abang'aini buna inche inche inde omong'aini ma, nigo mpimete abana bakwane. Lakini eh, antivirus. Wanya gosoa chikuri gose omwana gochiesa omopira omanyete gaki eriaga twache twachiesa tweba. Kwamanya koirana nka gwateba soa chikoni orugo oruba. Kwamanya gosoa nyomba chokoni kwanyora chinko chiatwire tu erioki. Erioki riamara gogosumbua. Gose mama omino agotomete oroche kwaminyokerera anchi kwaretera amanche, omanye kouta outa omorero outa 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 mogochaka magokorangeria Gochinda. Timanyeti ng'a eye ibilisi agocha orwera ase aria. Lakini etekinoloji nere yarenge yogouta omorero, tonya goeka emiga, omouto. Etarimbo. Abarende aria goika orie ching'ende buya okong'e, oute ogokuucha magega. Omanyete kero chinko Gose omotaka gose iga. kero kero chinko chikendesete, okouta bagakwanera. Ogotwara rikuba instant. Eh. Kwanya gouta Chinko chiake gwoka baka origie ekeboko ochite. Ogoitera amache riko. Ah, amache aria ange esuguri. Otigerani koruga bono nkigenderete. Ara gokobori ng'a ntobwate WhatsApp group. Egroup nabo okorora enamba eyio twabeka abwo enamba eyio nere ora omonto oratomere noe esigara erongori anywe, naende nere oratomere emessage onye gotagete enamba ya nyakerario, nere naende oratome Ekomanya ng'a obekwe ase WhatsApp group gete. Igo enamba ya Ndizi TV official nere ing'a 0716 175 485. Naende ntobwate till number ekero oratake gosupport ere ng'a 618135 618135 lipa na mpesa buy goods and services. Ah, abanto baminto mbuya mono ntogokora korwa totarabatebi ng'aki Subscribers totagete ng'a bare 70,000. Bono iga tore 47.2K. Abanto baminto aba toratomochanie torute eng'ana isiko iga aria selflessly ng'a subscribe to this channel. Nabo togo turn things around osange twaikire 60, 70 goikera abwo bono okonyora ebiashara, nabo togo advertise Coca Cola tonyore ebesa, to advertise Jumia tonyore ebesa to advertise Safaricom nabo yaani togochaka ko make sense ya kibiashara. Ogosangi mwatoire zawadi gete totanyare go describe. Bono egento kegocha kiaba funny nkeri ng'a ase abanto baria bako watch abanto ba subscribeti ebare 42% boka. Ng'a 58% ebako watch lakini mbara subscribe. Naki gose torakwane ng'aki tokobakora aba bande tosubscribe toba tobogerere kera rituko tobatebie kera rituko ng'a subscribe subscribe subscribe. Abwo tokobaretera abanchi torobera nonya 40 ebibindi bire live nabo ndogosangi twanyorire enchera yokorosia TV station ere both online full time 24 hours online na satellite TV erio okonyora ase Go TV gose ebinto binde. Ase eng'encho twaragambire egeka baria mogojoin bono iga twaraberire igaa chinsa ang'e isato. Bono tiga toenane ribaga iga naende tokwane eng'ana y'omoerio, togochi gosiekera ase eng'encho abande bachakire korosa. Abana mbakorora bataragerete, naende togoteba baria baikire gototomera kende, togoteba mbuya mono enene. Naende bado echance nere oyo okogenderera gotoma, etill number buna natebire 618135, ne enamba eria ende egere 0716 175 485. Okiondo? Yes. Take it over. Hmm? Take it over or on. Take it on. Just take. Ah, abanto baminto abagusia abang'aini bare mache ng'umbu na gesona igaa Nyamira ase yabeta Gusii bare isiko bogere bakaenda Boikoyo barandete baka aria North Eastern bagokora chigasi ao ao ebiasara na oboremi nokorundi chipigipigi. Tiga goseka. Abanto baminto, esupport mwatoire, mang'ana taiyo toratumie arorokie eng'encho twancheranire naende tobanchete. Tiga totebe ng'a mbuya mono, naende Nyasae abasesenie ase mwabeta kende gionsi mogokora kebe egi'okogenderera. Chifamiri chiaino chitware afya engiya, naende Omonguru abe nainwe amatuko aino onsi pi. Baria batomire keria geke na keria ekenge, tiga Nyasae abasesenie. Baria mwabwate omoyo bw'ogotoma lakini ase saa eye tobwati, tiga Nyasae agosesenie onyore naende otosupport nario torasuke gochia ekewango kende. On behalf ya actors bonsi ba Ndizi TV nkobakera mbuya mono naende tiga tobwaterane igo mpaka toike ebiwango toratende totebe ng'a 2 years back gose 3 years back we were here begging for support and those who stood by us are the people who will go down to history buna abanto bagerete Ndizi TV ekaba etv abanto bara watch buna Citizen TV. Mbuya mono. Anene mono ngoakera omodirector oito okorokwa ng'a Kibagendi Samora mbuya mono naende Nyasae amoe amatuko amange na obong'aini gokora kwongoza egekundi eke gegokora egasi engiya. Timbwati amange nkobasabera emaroba engiya na baria bare ng'umbu rituko rigiya mogochi koria obuba. Naki ogoteba ekero omonto agochi koria obuba. Ah, nainche tiga nyimokie edageka eye ake igo abanto baminto mbairwe mbuya mono sana. Ase eng'encho eria mwatosapotiri, enchera ende buna gosubscribe na amang'ana ande. So inche nkobairaneria mbuya mono, timbwati amange ndabatebia, sesenigwa naende nabo tore amo. Mbuya mono. Eh, abana baminto, nyakerario na nyomenda motako kiate korwa abwo. Inche nkobairaneria ng'a mbuya mono ase okoba naintwe korwa twachagete Mpaka saa hii tunawashukuru, tuzidi, tuendelee na tusonge mbi, tusonge mbele. This is a Kisii comedy, we want to go far. With your support, we will go far. With your support, we can't let you down. Thank you so much. Good night, good morning, good evening, everything. Bye. Sigara, ribaga neriao ria bwene. Osuke iga Tobwate nonya mpai. Inche mang'ana taiyo, ase baria more iga iga Kenya, nice supper, thank you for being with us, bono nabo okoruga iga, na intwe tominyoke toruge, baria mokoboka bono iga, tiga rituko eri ribe rigiya ase more, ne chibaraka chinyinge. Baria more ande gati aria, nice lunch, but thank you, thank you all our supporters, if you are a subscriber you are already our supporter, ong'aye oko watch kwa like kwa share you are our supporter. Kanya gotebia abanto ba subscribe gaki naende riria goko watch eke nabo oranyore ee nkoenda igoro lakini aga advert nkare gagocha gacha aria. Omonto okoganyerera ng'a four, three, two, one, skip, Skip. gwa skip, gaki togo skip. Eyio nere egotomenta aka MB iga mambia ende naende twakobekera egento kende online. So support us we support you. It is because of you we are here and it is because of us you are there watching. Thank you so much, tiga Nyasaye abasesenie, mogenderere konya kobo. Asanti. Motangi, mwanang'anchete gasuguti, tebinga amasabiki egento. Nkobairaneria ng'a mbuya mono abwo mwanyarire kobera naintwe korwa twagachagete mpaka bono, asanti sana. Mbande mbare abange baino mwatigire chigasi chiaino, egere monyare egere monyare koba naintwe, thank you. Support us, subscribe to our channel, like and share. Mbuya mono. Bye. Oh, yes. So mbuya mono gake ase okobera na intwe ndoche abanto mbaenderete gosoa abande lakini nabo mokobwatia interview ekegera ekero after ekero twarure obaria bataigete konyechaka na intwe nabo mokoirana Monyerigererie onsi. Mbuya mono naende tiga twaumerane mambia ase okogenderera na gokwana amang'ana amange lakini once again we thank you so much we know we don't take it for granted that you can take your time your MBs to subscribe to watch eki na egento gegotomake twaba humbled we still cannot tire to ask for help for, from you for support of any kind so our numbers nabo mogotumeka 0716 175 2 uh, 4851 0716 175 485 until number 618135 keep supporting us guys we'll not let you down we'll keep doing our best because you deserve the best We love you. Oyo mbaba, Yeso oyo. Ah, natema gokora igo. Salome. Abatoto Salome. Tai Salome, shalom. Zambia mbuya Batanga shalom. Shalom. God bless you. Gesonga ekio. Obi obanene. Eh. Otimbi Motimbi. na timberio. Eh. Mambi togotenga. Mambi togotenga. Mambi bakora. Kiama chakeri. Timbi. Na timbirio. Esikamoke. Ate teberio. Eh. Mami tokoenderera. Inche nigoteba nigoteba buna mototo. Ndikoroka nakere iga omototo ndakorera moto yare. Omonto agoteba koratare buna ti- chitajiri. Omonto oria otabwati ebinto, ng'ora kire ekiagera otare komanyete. Omonto otabwati ebinto okonyora asundekire. Noyo oyobwate. Ah, omonto otabwati ebinto. Buna abanto abaya, tiga Nyasae abasesenie, naende inyora ng'a kera rituko tochia gotwara ebipindi buna ebi, tosemanie, tokonyane, erinde Tuzidi. tochie gosiemese. Tunawapenda. Naende omonto ochire ekeganyoro agire mono, okonyora agotara iga. Naende ebinto bire ebinge. Tuzidi. Thank you. Eh? Eh, Era casa. thank you na asante. Eh, bono baito bono. Kana tara tara mi guarda. Yeah, yeah. Barimiri. Tusalia mbe bata ikaranse buya. Kete bari mi. System ngusarikere. Ai, ne kibono gite sabu. Niyo. Eh, omaite ng'incho nero bono nigwete amaenga achengi ase matokaranse naye. Andiki basi Botaringo kororare. Iga. Ito charia ngite. Kirasi kiao. Eh? Tiri kirasi kiao baba. Nonyare ngoitu nare ngomete. Nda. Isoro omonto omojinga. Buchabiri oyu, buchabiri oyu. Buchabiri oyu, buchabiri oyu namoigure. Buchabiri? Eh, nyasaye buchabiri oyu. Ah, tiakong'aina. Eh, buchabiri oyu. Lakini ogambire naki bono naki kora koratiga. Naki obwate mokago iga. Ah, mokaro omanyete eng'encho obete omosoasi ono kang'ete embe iga, inche nandendete nyomba. Akogambirete? Iga gakong'a endagera buya naende ombisia oborangeti buya. Oria okoira moka enchagwa, nigo toranya korora mosacha mosacha mogusii bori igo okoenda enchagwa. Oria omosubati omanyete ngocha namotitora chimbe enyomba bobe. Obokora. Ekero tomorache, ki nabwatire iga bochaberi iga, Kwanya nyomba iga, kwanya komoita. boka chinde boka ochere bobe. Nitwa goitete nanti. Tebo ngoro kiasi bochaberi iga bono iga nonye paroro buna. Ah, ndosi omenda. Amorore, amorore. Buchabiri oyu. Iga na. Gotebia chiga, gotebia chiga, komoita bobe. Roche nokoboa. Njare mokungu ibaki. Takogambera. Eh, omwana abana akoro totenda otoite igoro sana just gochaga nakoro tegoko kwamye kino mugwe okwamya gitino mugwe omaite ginte endoti iwe endositi sana igochi kwari gochiariga ase ikwangomya kero omogwe endoto narotete Bono inche rende nimanye. tintete okoe maite Bono gwatigire nyomenda ninche Ah, otebe. irura abana ese goikamba rende Oso oikigara ompasi. Lakini Intogototwara twensi, motang'ani. Ah, bono gesi bono nabana. Kora mbe statement. Bono nachwagete esabu. Eh, Sabu ki? nakio otagete kondinda, tokondinda ninche nabo tokorinda. Sabu ki? Nintagete goitwa na gochaberi. Ah, gochaberi namoite bobe, gochaberi nagokuna inche. Komoaka chibanda aba bagachere bo. Inche gochaberi inche koga. Omoigwa ase ogosoa nyaro. Omoigwa ogosoa nyaro ekerogo gete ngomaeti. Agosoa nyaro. Eh, agosoa nyaro.